מיטן אייבערשטנ'ס הילף וועלן מיר היינט ארומרעדן פון גאר א אינטערעסאנטע נושא, וואס מ'קען זאגן אז דאס איז א זאך וואס האט זיך אזוי געטוישט דראמאטיש יעדע צוויי דריי הונדערט יאר בקורות הדורות. בדרך כלל אונזערע שיעורים זענען זייער געבויט אז מ'איז עוסק מיט דעם גדולי אחרונים פון די לעצטע הונדערט יאר, פון די לעצטע 200 יאר. דא בסייעתא דשמיא וועלן מיר זיך זייער מעמיק זיין אין לאמיר עס אנרופן קדמונים צו סוף פון גדולי ראשונים בצייטן צו יענע צייטן פון די בית יוסף. אויסשמועסן גוט די פרשה ארום און ארום, און די נושא איז בסייעתא דשמיא די וואך, באקומען באצאלט אדער נעמען געלט פון א תורה'דיגע זאך, ווי למשל זיצן אין כולל שטיצן א אינגערמאן, נעמען כולל געלט פארן לערנען, לכאורה איז א שאלה פון קרדום לחפור בה, מ'וועט אויסשמועסן אלע צדדים ארום און ארום, און דאס האט זיך ממש געטוישט פון א מצב וואס מ'טאר נישט צו גאר א מצוה, מ'וועט באלד אויסשמועסן ווי די השתלשלות איז געווען. מ'וועט רעדן פון די נושא צו א רב איז א דזשאב, צו א מורה הוראה איז א פרנסה, א מענטש ווערט א מורה הוראה בכלל קהל גייט אים באצאלן, ס'איז א נייע זאך, ס'איז א אלטע זאך, איז עס אויסגעהאלטן, א רב מעג באקומען א פעי טשעק, מ'וועט רעדט שמועסן בסייעתא דשמיא פון די שאלה אויך, בקורות הדורות. אבער פאר מ'הייבט אן רעדן פון די נושא וויל איך קודם מעיר זיין אז ס'איז זייער שווער אסאך מאל צו רעדן פון די נושא, זייער אסאך רבנים און דיינים האבן נישט ליב צו רעדן פון דעם, און די סיבה איז זייער פשוט, באקאנט אז דער רבי האט זיך געקומען צו צעהלים, דער רבי האט געטייטשט אין צעהלים, ווי קומט צעהלים בית מדרש די ערשטע שבת, זאגט אז רבי עקיבא האט געדרשנט אלע את'ן שבתורה, און קומט את ה' אלקיך תירא, פירוש, ביז עד שבא רבי עקיבא און ער האט געדרשנט אז לרבות תלמידי חכמים, האט דער רבי געזאגט אין צעהלים ווי קומט די ערשטע וואך, אבער בדרך כלל א רב קען נישט אליין זאגן את לרבות תלמידי חכמים, ווייל מיינט דאך אים. ממילא האט ער געמוזט ווארטן עד שבא רבי עקיבא, עס איז געקומען א גאסט, און א גאסט רעדט זיך קיינער נישט איין, ווען ער מיינט זיך האט ער געקענט דרש'נען אז את מיינט לרבות תלמידי חכמים, אז דער רבי זאגט ביי יענע תקופה אז דא דא א רב ער קען נישט אלעס מוסר זאגן, ווייל למעשה דער רב, איך מיט ווי א גאסט מעג איך זאגן וואס דא גייט פאר, האט אנגעהויבן צו מאכן קולות און זאגן וואס האט זיך אפגעטון דארט אין יענע צייטן, על כל פנים, נישט אייביג איז שווער, ס'איז זייער שווער פאר א רב אדער א דיין אליין צו רעדן פון די נושא, ווייל יעדער קוקט אים אן אזוי יא, ער שטעלט זיך אויף און מ'גייט האלטן א דרשה, מ'גייט רעדן פון דעם וואס ער וויל מ'זאל זאל אנקומען צו, און ס'איז נישט נאר אז מ'האט מורא פון דעם, תשו' חתם סופר סופר אין ר' דיין אין חושן משפט סימן קס"ד, איז דא ר' שלום'קע פון זאמאשק רופט אים דארט א תלמיד זיינער פרעגט אים האט אים אנגעטראגן א רבנות פאסטן, און ער וויל וויסן צו ער קען נעמען געלט פון די רבנות פאסטן, מ'האט אים געגעבן מ'געבט אים געלט א חודש'ליכע באצאלונג, שרייבט דארטן די חתם סופר די ערשטע פאראגרעף פון דעם תשובה, זאגט ער פון מיך פרעגסטו? דו ווייסט דאך אז איך אליין בין דאך א נוגע בדבר, איך אליין בין דאך אויך ליידער חשוד בעושה דבר בעוונותינו הרבים שרייבט ער. און מיך פרעגסטו? און עס איז א אפענע גמרא, תלמיד חכם בשעת מעשה אין שומעין לו, אפילו די גרעסטע גדול הדור, אויב האט ער שוין עפעס געטון, האט ער שוין נישט קיין נאמנות, מען קען זיך שוין נישט פארלאזן, דער רבי סיי פון אים דעם ויואל משה מיט דעם רלב"ח, אז איינמאל איז דא רבנים וואס נעמען געלט פון די מדינה, יענע רגע קען זיך שוין נישט שרייבן קיין שום בירור להיתר אדער לאיסור, זענען שוין נישט דאהי, זענען שוין בכלל נישט דא. דעם רלב"ח זאגט עס אפילו אסאך מער, אויף קונטרס הסמיכות זאגט עס אין צייטן פון בית יוסף, אונז האבן נאך נישט קיין וועם מ'רעדט, מ'רעדט דאך פון שרפי מעלה, זאגט דעם רלב"ח אויף מהר"י בהרב, דער רבי פון בית יוסף, אז מ'קען אים נישט גארנישט על כל פנים להלכה זיך פארלאזן אין סמיכה, ווייל ער האט שוין געמאכט סמיכה, איינמאל ער האט שוין געמאכט ביסטו פארטיג. על כל פנים, זאגט דער חתם סופר, דו גייסט מיך פרעגן צו א רב מעג נעמען געלט, איך בין דאך פון די רבנים וואס נעמען געלט, נו, וואס זאל איך זאגן? זאל איך זאגן אז מ'מעג יא נעמען געלט? דאס טו איך. זאל איך זאגן מען מעג נישט נעמען געלט, איך בין זיך אליין סותר, נו וואס קען איך שרייבן? פארט זאגט דער חתם סופר וויבאלד למעשה אונז זעהן אסאך פוסקים וואס מתיר געווען איז נישט איך האב עס מתיר געווען, שוין א אלטע זאך, ווילן מיר עס צונעמען וואס שטייט אין די פאריגע, אזוי זאגט דער חתם סופר. יעצט פאר די סיבה איז זייער שווער צו רעדן פון דעם, פארדעם שמועסט מען אויס אזא אינטערעסאנטע נושא. נאך א שאלה ווען מיר רעדן איז דא אן ענין צו געבן. אה, מיר רעדן סייעתא דשמיא פון דעם שפעטער, יא יא יא, פיין מייק, מיר רעדן סייעתא דשמיא פון דעם שפעטער, די היסטאריע מיר רעדן פון די רמב"ם מיר רעדן פון סייעתא דשמיא, און נאכדעם איז אזוי, נאך א שאלה, מעג מען געבן, איז א גוטע זאך, איז א אויסגעהאלטענע זאך צו פארקערט גאר א מעלה צו געבן א מתנה פאר א מורה הוראה פאר א דיין, מ'גייט אמאל פרעגן א שאלה פאר נעסיג, אמאל מ'געט געלט איז נישט קיין גוטע זאך, יא א גוטע זאך, ווי דארף מען עס אנקוקן? איז באקאנט זייער אסאך פון אונזערע זיידעס האבן געהאלטן אז די גרעסטע חשיבות פון א צדקה איז אז מ'האט א רב אדער א מורה הוראה און מ'שטיצט אים אונטער, דאס איז זייער א זיסע תשובה אין פרי השדה פון באניאדער רב, וואס א איד פרעגט אים אן אודות די מנהג וואס מ'טוט אז מ'פארקויפט מכירת חמץ פאר כמה רבנים, וואס הייסט מ'האט מורא יענער רב פארדינט נישט גוט די חמץ? נאר סתם א רב געבן געלט איז אביסל שווער, וואס געסטו געלט? א מכירת חמץ איז דאך די מנהג אז מ'געט געלט, איז געווען גוטע אידן, אסאך פון אונזערע זיידעס גוטע אידן, מען וואלט שטיצן תלמידי חכמים, מען האט דאך נישט געקענט סתם גיין געבן א טשעק, ס'איז דאך אביסל בזיונות, מען פארקויפט די חמץ ביי איינעם, ביי נאך איינעם, ביי נאך איינעם, געגאנגען פופציג רבנים פארקויפן די חמץ, יעדער באקומען געלט, געהאט פסח צו מאכן. איז די שאלה, פארקויפסט פארן ערשטן רב, קומט דאך אויס די ערשטע רב איז א שליח, גייסט צום צווייטן איז עס מבטל די מכירה פון די ערשטע, און די צווייטע איז אויך נישט מקבל געווען ווייל ער איז די צווייטע, בקיצור געבט מען זיך אן עצה, זאגט דארט אין די פרי השדה אז דא איז פשוט שווער די מיינונג די גאנצע מכירת חמץ א חלק פון דעם איז געבויט די מנהג צו שטיצן א רב, פאר דעם אסאך אידן אפילו זיי האבן נישט קיין חמץ אינדערהיים, ס'איז נישט דא וואס צו פארקויפן, נאר אביסל בונדלעך דארט מיט בעבלעך מיט אפאר שעמפוס, אבער איינע פון די זאכן וואס מ'גייט פארקויפן פארן רב פארן דיין איז אז ס'דא א איד וואס פסק'נט שאלות פאר א גאנצע וואך, ס'דא א איד וואס זיצט דא. כ'מיין מצד בעלה של תורה, א שטוב מיט קינדער, ווי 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 די לשון תרומת הדשן, ווארפט פאלט מען אראפ לחם מן השמים, מ'דארף דאך עפעס זען צו טון. און פאר דעם איז דא העלפט אים ארויס, איז עס א אויסגעהאלטענע זאך נישט אויסגעהאלטענע זאך פארוואס יא פארוואס נישט, לשון חוות יאיר אין תשובות סימן רל"ב זאגט ער אין אלע דורות איז געווען א שיינע זאך מ'האט געוואוסט אז די מערסטע געלט וואס מ'האט געבט מען פאר תלמיד חכם פאר א רב ווי דאס ווי דאס געקומען. ס'וועט נישט מער אויך ארום רעדן מלמדים מגידי שיעור כלי הקודש, צו זיי באצאלן א פעי טשעק פאר זייער ארבעט, געבן חודש געלט און די מיני זאכן האט א מקור נישט קיין מקור יא גוט נישט גוט, און אויך בסייעתא דשמיא ארום רעדן מעג א מגיד שיעור אדער א מנהל בעטן קנסות פון בחורים, ס'איז אויך א אנגעווייטאגטע שאלה. כ'מיין ווי דו קענסט מיר בעטן צוואנציג דאלער ווייל איך בין געקומען שפעט, כ'מיין א נייע מעשה, מי שמך לאיש? קודם כל מען נישט דיין קנסות כמבואר חושן משפט סימן א', און אפילו אויב יא מאן יימר צוואנציג אפשר פופציג און אפילו עס איז פופציג ס'נישט מיין געלט ס'מיין טאטענס געלט, בקיצור וואס גייט מיין טאטע איז שולדיג איך מוז שוין אויסלאזן מיין קריש וואס ווילסטו פון מיר, בקיצור א גוטע שאלה. אויסשמועסן. נאך א שאלה מיר אויסשמועסן סייעתא דשמיא, די לעצטע גרופע יאר איז געווארן זייער א נארמאלע ערשיינונג אז אידן בעלי בתים אפילו בעלי פרנסה נעמען פארשידענע בחינות זאל זיין פארשידענע בחינות זכרי צו זאל זיין פארשידענע בחינות און באקומט א טשעק. מצד אחד זייער א שיינע זאך ס'געט א שטופ פאר דעם אינגערמאן ס'ווייזט אים אז מיינט עס אמת די אינגערמאן זאגט מיר א באטישע אינגערמאן ער נוצט נישט די געלט בכלל פאר פאר זיך ער איז א באטישע אינגערמאן נעמט אלע געלט נעמט ער צוזאם זיך קויפט א ספרים שאנק אזוי ווען ער קומט אריין אין צימער דערמאנט ער זיך ער געלערנט בקיצור ווערט שווער א שאלה באקומסט געלט פארוואס ווייל האסט געלערנט מעג באקומען געלט ווייל האסט געלערנט ארבעט אזוי געלט איז עפעס פרנסה תורה איז עפעס א ביזנעס מעג נעמען געלט פון דעם באלד אויסשמועסן. מיר אויך אויסשמועסן א וויכטיגע שאלה וואס טוט זיך מענטשן שרייבן ארטיקלעך אין צייטונגען און קובצים פאר געלט. ס'הייסט זיי נוצן תורה און די אינפארמאטיווקייט פון די תורה מאכן זיי געלט פון א תורה'דיגע ארטיקל און דא ווערט שווער א שאלה וואס טוט זיך מה אני בחינם ואתה בחינם קרדום לחפור בה די אלע שאלות ארום און ארום וויאזוי דו מאכסט זיך געלט אויף דו פארציילסט באבע מעשות איז דאך גוט דו פארציילסט דאך קומסט דאך מראה מקומות וואס וואס איז די היתר? און אויך דארש אויך רעדן פון נאך א נושא וואס האלט וואס טוט וואס טוט זיך מיט האלטן דרשות פאר געלט יעצט קודם כל דא האב דארף איך שרייבן די זעלבע תשובה וואס די חתם סופר האט געשריבן אין אין חושן משפט דארף איך מיר אויסשמועסן ברוך השם דא ווען מען רעדט דא זונטאג ברוך השם באקום איך נישט קיין געלט אבער איך רעד דאך אנדערע דרשות וואס וואס מען רופט מיך פאר געלט און איז אויב שטעלט זיך אויף רעדן נארישקייטן דאך פשוט איך רוף איך רוף א בדחן א בדחן מעג דיך בעטן געלט. אויב שטעלסט דיך אויף און דו הייבסט אן נאכצוזאגן תשובות ספרים דור מיט הנאה, זייט שוין וואס געבט מען וואס וואס פארקויפסטו יא תשובות נודע ביהודה, וואס איז נודע ביהודה? תורה. וואס איז די תורה? נישט דיינס. און קומט דאך אויס אז דו גייסט מאכן געלט אויף א תשובות נודע ביהודה, דאס איז די מהלך? וויאזוי וויאזוי ארבעט דאס? ס'העלפט בהבלעה? מ'זאגט אפאר נארישע jokes אינמיטן קען מען מאכן מער, וויאזוי ארבעט דאס? בסייעתא דשמיא, דאס האבן זיכער אלע רבנים אלע דורות האבן גענומען געלט פאר דרשות, די מי לנו גדול פון די הייליגע רבי עקיבא אייגער וואס זיין קונטרס איז נאך היינט געדרוקט אין איגרת רבי עקיבא אייגער און איגרת בית, שטייט אזוי, רבי עקיבא אייגער האט באקומען יעדע חודש אכט רייכסטאלער פאר צרכי הבית, יעדע מאל ער האט געדרשנט א דרשה, עס איז געווען א מאסיווע דרשה, למשל שבת הגדול שבת תשובה, האט ער באקומען עוד שתי רייכסטאלער, דאס מיר אויסשמועסן היינט אין די היינטיגע געלט, לכאורה האט באקומען א וואך וועידזשעס, אויב אכט רייכסטאלער איז געווען א חודש וועידזשעס, קומט אויס אז צוויי איז געווען א וואך וועידזשעס, ער האט באקומען צוויי א וואך וועידזשעס פאר א דרשה, האט עקיבא אייגער גענומען די געלט. וויאזוי? מה אני בחינם ואתה בחינם, ווי קען מען נעמען געלט פאר א דרשה, ס'איז דאך תורה. נאך א אינטערעסאנטע זאך שטייט אין איגרות אין די איגרות עקיבא אייגער אין די קונטרס, הלוואי זאל זיין היינט אזוי פאר די רבנים אזוי ווי גאנץ אנדערע וועלט, שטייט אזוי אז עס איז געווען די מנהג אין פויזנא אז יעדע מאל איינער איז אוועק פון די וועלט האט מען גענומען זיין גאנצע פארמעגן, מען האט צוגעשאצט, איין פראצענט פון די פארמעגן פון יעדער וואס איז נאך געווען אין פויזנא איז געגאנגען צום רב נאך נאך די פטירה פון ירושה, איין פראצענט, און די רב האט גענומען א דריטל פון די פראצענט און געגעבן פארן דיין, אזוי שטייט, דאס איז געווען די מנהג. אינטערעסאנטע זאך, כפנים, האט שוין גענומען געלט, ווערט שווער א שאלה קען מען נעמען געלט קען מען נישט נעמען געלט, די היסטאריע ארום און ארום, ס'האט זיך אפגעטון במשך הדורות, איז אזוי. קוקט אריין די וואכעדיגע סדרה, ס'נעמט דיך די וואכעדיגע סדרה, דיך א אפענע פסוק די וואכעדיגע סדרה, תורה הקדושה ווארנט אן, הישמר לך פן תעזוב את הלוי כל ימיך על אדמתך. פשוט פשט איז דא א לוי, די לוי דארף מען טאר מען נישט פארגעסן צו געבן מעשר אויף אונטערשטיצן דעם לוי, כמבואר אין ספר החינוך, די חינוך איז זייער קלאר מסביר די מצוה, אז אפילו בזמן הזה זאגט די חינוך גייט אויך אן די מצוה, אפילו רשי זאגט אז ס'איז דווקא על אדמתך, אבער די יסוד פון די מצוה זאגט די חינוך גייט אן היינטיגע צייטן אויך, וואס איז דאס? שבט לוי האט דער אייבערשטער אפגעטיילט פון אלע שבטים, זאלן זיצן און לערנען, שבט לוי דארף מען אונז אנקוקן אביסל ווי די מראות ווי די כולל אינגעלייט וואס אונז האבן היינט, און זיי דארפן זיך ערגעץ דארפן זיי דאך לעבן, מהיכן ירק זה חי, זאגט די תורה הקדושה זאלסט געדענקען ס'איז דא שבט לוי, עס קומט פאר א יום טוב צו זיי געבן געלט, קומט פאר שבת, שטיצט די לומדי תורה. און די זאך גייט אן אפילו בזמנינו אלה שרייבט די חינוך ביז היינטיגע צייטן אז ס'דארף דאס לומדי תורה דארף מען זיי שטיצן שטייט אין חינוך, ווי דער רמב"ם שרייבט דאך שוין הלכות שמיטה ויובל א אפענע שטיקל רמב"ם, אז לא שבט לוי בלבד האט דער אייבערשטער בוחר געווען זאלן דינען, נאר יעדער איד, כל איש ואיש מישראל, וועט אוועקווארפן פון זיך תאוות עולם הזה. און ופרק מעל צווארו עול חשבונות רבים, און ער האט זיך געזעצט און לערנען, ווערט נתקדש בקדושתו פון שבט לוי. ס'הייסט א שבט לוי איז נישט פשט א שבט, ס'איז מער א התנהגות פון א מענטש, און א מענטש איז זיך נוהג ווי שבט לוי, אז ער זיצט און לערנט פלייסיג, ער ווערט ווי שבט לוי, אז ס'איז א מצוה אים צו שטיצן, אזוי ווייט, א שיינע תשובה אין בנין שלמה סימן ל"ג פון הגאון רבי שלמה מצא כהן ווילנא, ס'דא פון אים געדרוקט הגהות אין back פון די ווילנא ש"ס, איז מסביר נאך צוויי בלעטער באריכות ש"ס ופוסקים אז דא א חיוב היינט פאר א יום טוב צו געבן געלט פאר א תלמיד חכם, פונקט ווי ס'איז געווען בזמן בזמן בזמניהם מ'האט געגעבן פאר לוי, שטייט דאך קלאר אין די פסוקים מ'זאל נישט פארגעסן פונעם לוי פאר יום טוב, מיינט עס מ'זאל געבן פאר תלמידי חכמים, ס'איז דבר פשוט עד מאוד. ווי אונז זעהן מיר עס אויך איז, יעדער איינער איז אויפגעוואקסן מיט דעם דבר פשוט, לכאורה ביז אונז וועלן באלד אפמאכן ס'איז גארנישט אזא דבר פשוט, איז פאר שכר'ס ווילן. רבן ירוחם הלכה אין שולחן ערוך, א איד א בעל הבית זעצט זיך אראפ מיט א תלמיד חכם מיט א מיט א בעל הבית און מאכט א ביזנעס, גראדע די עולם ווייסט נישט דאס אז די ש"ך שרייבט קלאר פאר א פסק אז יששכר זבולון מיינט נישט מען געבט צוואנציג דאלער ביי די טיי אווענט און באקומט האלב, אז די האלב לערנען גייט פאר יענעם בתנאי אז האלב געלט גייט אויך פארן כולל אינגערמאן, דאס איז א זאך וואס מ'וויל נישט אזוי ווייט הערן, מ'קען נישט געבן אכציג דאלער פארן כולל אינגערמאן. פאר fifty fifty ממש, דא פאסן גראדע יא מתיר מער, אבער דאס איז שיטת הש"ך אז ממש א שותפות חצי חצי, מ'קען מאכן א שותפות אויפן לימוד התורה, אזוי ביידע, בצל הח בצל הכסף החכמה, ס'איז די זעלבע זאך, מ'קען ביידע באקומען שכר. במשך אלע דורות איז געווען א אנגענומענע דבר פשוט אז מודים דארף שטיצן תלמידי חכמים והא ראיה גאנץ ארץ ישראל איז דאך געבויט אויף דעם כבוד הרב און דברי יואל און ויואל משה איז מאריך באריכות ישוב ארץ ישראל און די גאנצע לומדות פון בלעטער אויף בלעטער ש"ס ופוסקים די שפיץ קומט אויס פון אלעס די מהלך פון די חידא מיט די צדקה אז וויאזוי איז מען מקיים ישוב ארץ ישראל, אז די ריכטיגע וועג איז דא תלמידי חכמים אין ארץ ישראל וואס זיצן און לערנען דארטן, אז מען שטיצט תלמידי חכמים אין ארץ ישראל, דאס איז ישוב ארץ ישראל, ווייל שטיצן תורה אין ארץ ישראל איז געווען אלע דורות, רבי מאיר בעל הנס איז געווען אלע דורות איז געווען זייער א חשוב'ע זאך, אידן האבן פארשטאנען אז זיצן אידן און לערנען דארף מען שטיצן, פארשטאנען פאר דבר פשוט עד מאוד, א יתום תחום וויל זיך ממית באהלה של תורה דארף מען שטיצן, דארט א טייל ווי באקאנט, וואס מיינט רבי מאיר בעל הנס, וואס מיינט די ווערטער וועלכע רבי מאיר רעדט מען פון, איז דא פארשידענע חוקרים וואס טענה'ן, און צום משל אמאל מאריך געווען מיט דעם באריכות צוויי יאר צוריק, אז דא דריי שיטות וואס מיינט קופת ר' מאיר בעל הנס, דא זאגן ס'מיינט ר' מאיר, תנא ר' מאיר, אונז אלע ווייסן ר' מאיר בעל הנס, געבארן געבארן אין עבודה זרה, דף י"ח, די גאנצע פרשה פון די נס. אנדערע זאגן ר' מאיר בעל הנס איז געווען א פשוטע גבאי ס'האט געהייסן ר' מאיר בעל הנס בערך פאר זעקס הונדערט יאר צוריק, געווען א איד ס'האט געהייסן ר' מאיר, איז געווען א גבאי צדקה, האט נישט קיין שייכות מיט ר' מאיר. די דריטע ווילן גאר טענה'נען אז בעצם איז די רמב"ן ארויף געגאנגען פון געווען פון די ערשטע ארויף געגאנגען קיין ארץ ישראל פון די ערשטע ראשונים, און ווען מ'שרייבט ר' מאיר בעל הנס מיט שטרעכלעך קוקט עס אויס ווי רמב"ן. איז שוין געווארן פון רמב"ן האט מען שוין אריינגעלייגט א היי, אזוי האט זיך עס נתגלגל געווארן, אבער בשורשו קומט עס פון די רמב"ן וואס שרייבט שוין א בריוו פאר זיין זון אז אנגעקומען ירושלים און קוים צען אידן דאווענען דארט און זיצט און מ'לערנט, ווי ווי האט מען געלט? אידן אין חוץ לארץ האבן אלע דורות געשיקט געלט קיין ארץ ישראל וראיה פון ספעציעל פון די צייטן פון דעם רמ אלשיך און בית יוסף און ווייטער עד היום הזה, און פארשטייט פאר א דבר פשוט קומט א גרויסע דינער אלע מיני דינערן פון ר' בעל הנס יעדע מקום גייט זיך מיט זיין פישקע. היסטאריע פאר זיך, על כל פנים, וויאזוי עס איז שטיצט מען דבר פשוט עד מאוד, אבער רבותי עס איז נישט אזוי פשוט, מ'טוט יעצט אויסשמועסן אז די גאנצע זאך פון מאכן דינערס און כוללים און מסיבות און געבן געלט איז גארנישט אזא פשוטע זאך, אויסשמועסן אריינצושפרינגען אין די היסטאריע. לאמיר צוריק פארן טויזנט יאר צוריק, ניינט יאר צוריק, איז אזוי, ס'איז נישט געווען אזא מין זאך במציאות, אויסשמועסן באלד א תשובה פון אור זרוע, נישט געווען אזא זאך א איד זאל זיין א רב אדער א דיין פאר באצאלט, נישט געווען אזא מין זאך. די שטעט האבן אויסגעקוקט ביז בערך זעקס הונדערט יאר צוריק, ס'איז געווען אידן לומדי תורה, זיצן און געלערנט, יעדער האט געוואוסט ער איז א תלמיד חכם, יעדער געהאט א דין תורה, האט ער אריינגעקלאפט צו דעם איד און געזאגט איך האב א דין תורה, פסק'ן דין תורה. ער האט נישט געהאט קיין התחייבות מטעם הקהילה באקומען א טשעק, איי ווער מיט דיך ערגעץ לעבן, מעבירה כרבי, פון ווי גייט פון ווי גייט עס זיין? איז אזוי, ווענדט זיך ווי מען איז געקומען. אויב מען קומט פון ארצות ספרד, לאמיר עס אנרופן ספרד, לאמיר אנרופן יעצט שפאניע, פארטוגאל, אפילו מצרים, אפילו לאמיר זאגן ליביע, חוץ אלדזשיר, און באלד אויסשמועסן וואס אלדזשיר איז געווען אנדערש, איז דעמאלטס געווען זייער אנגענומען זאך צווישן גדולי ישראל, מען איז געווען א דאקטער. א דאקטער האט א מורא'דיגע מעלה, ווייל א דאקטער היינט דארף מען גיין אין קאלעדזש צוועלף, פופצן, אכצן יאר, ווענדט זיך וואס מען וויל זיך לערנען. און נאך אלעם מאכט מען נישט קיין געלט און מען האט חובות און מען איז נישט מצליח וכו', דאס איז א שמועס פאר זיך. און אפילו אמאל איז נישט געווען אזוי, אמאל איז געווען מען האט געדארפט דורכליינען דריי books, דער רמב ם אליין שרייבט עס אין זיין ספר פרקי משה אויף רפואה, מען האט געדארפט לערנען די ספר פון ברזו, פון גולנית, און פון די דריטע האב איך פארגעסן, פון פון דאכט זיך מיר פון פלוטו, עפעס דריי חכמים, מען האט דורך געלעזט די דריי ביכער, און דער רמב ם בגודל קדושתו ורוחב בינתו, וואס אונז קען מען ניטאמאל משיג זיין, קען זיך אויבן פארשטעלן לכאורה אז איין ניטל נאכט האט מען עס געקענט מסדר זיין, איין ניטל, צוויי ניטלעך האט מען עס מסדר געווען, און סאו אויב מען קען מעג נישט לערנען קען מען אויך אביסל אריינקוקן אין די ביכער כדי צו צו צדיקים, דער ראדזינער האט אויך געטיילט prescriptions, דער ראדזינער, ער פלעגט ליינען prescription books אין די מקום ווי מען מעג נישט לערנען. זיך געטון שנעל געט זיך אן עצה געבן, איינס צוויי דריי, און רפי געווען א מורא'דיג ארויפגעקוקטע זאך, און מען האט באצאלט פאר דעם top dollar, ס'איז די אויפטו געווען זיצן און געלערנט די גאנצן צייט, מען האט אוועק געגעבן אפאר מינוט א טאג וואס איז געקומען חולים. מ'האט געמאכט שווערע געלטער אויף יעדן חולה, ווייל מ'איז געווען א professional, מ'קען ווייטער זיצן און לערנען, ס'קען זיין, ס'איז געווען, מ'רופט היינט רופט עס אן easy money, ס'איז געווען גרינג. אז ס'איז געווען גרינג האט נישט האט נישט געשאדט האט נישט געשאדט די סדר די סדר היום. ס'איז א איגרות פון רמב ם שרייבט פאר א חבר זיינער, דו לערנסט ווילסט האבן ווילסט האבן פרנסה, די עצה פאר דעם איז זאלסט ווערן א דאקטער, ליין די ביכער פון גאלאניס, האלב שרייבט ער דארטן איז איז ליגנט, בקיצור, בקיצור, נוץ דיין אידישן קאפ, בקיצור, figure עס אויס, ס'וועט זיין פיין. שוין דאן ווייס איך אליינס האב איך אויך ביי אונז עסקנות וואס העלפן אידן אין רפואה, אסאך מאל רעדן זיי בעסער ווי די דאקטוירים, א אידישע קאפ קען מען דיך נישט אונטערשאצן, ספעציעל א גמרא קאפ קען מען דיך אוודאי נישט אונטערשאצן. זעץ זיך אראפ דארטן און בקיצור, figure עס אויס, הייל מענטשן, ס'וועט זיין פיין. און זיי איז טאקע דער רמב ם האט דאס געטון פאר פרנסה, באקאנט פאר איגרות הרמב ם, מען שרייבט דארטן אז א גאנצע וואך איז ער פארנומען מיט מיט ער גייט צום קעניג און ער היילט מענטשן ביים קעניג, אין וועג אהיים איז ער אזוי שוואך ער דארף זיצן אויפן חמור, און ער שרייבט דארטן דער רמב ם שרייבט דארטן ווען ער קומט צוריק אהיים יעדע נאכט איז ער אזוי אפגעשוואכט, עס איז א ריזיגע ריזיגע שורה, עס גייען שטייען פון מענטשן חולים, און ער גייט דורך יעדעם איינעם און ער קוקט אים אן אין פנים, און פון אנקוקן זעט ער וואס איז וואס וואס פעלט אים, און ער גייט אריין ביי זיך צוריק אין זיין צימער, שרייבט אלע רעצעפטן פאר יעדעם איינעם ליגעדיג, זאגט ער בעודי במיטה איך קען מיך נישט רירן קיין אייער פון זיין אזא שווערע ארבעט, שבת קודש מוז איך נישט ארבעטן, דאס שרייבט דער רמב ם. דאס האבן זיי געטון. דער רשב א שרייבט אין די תשובות אז דער רמב ן, רבינו משה בן נחמן, איז געווען א דאקטער פאר פרנסה, ווייל אין ספרד דאס איז געווען די וועג וויאזוי מען קען זיצן און לערנען. רבי יהודה אבן תיבון, באקאנט איבערגעשריבן די געטייטש פונעם רמב ם, ער איז געווען א דאקטער, דאס איז געווען זיין פרנסה. נישט אנקוקן חלילה וחס היינט ווען מען רעדט פון עפעס א דאקטער פון עפעס א גרויסע רשעים געשאקלט די וועלט, דאס האבן זיי געטון, זיי האבן נישט געוואלט משתמש זיין בכסר של תורה. דער רלבג שרייבט קלאר, ער איז געווען א רופא מפורסם, ער איז געווען א עקספערט אין ביינער, היינט רופט מען עס א orthopedist, ער איז געווען א עקספערט אין ביינער, מענטשן האבן צובראכן די ביינער, וויאזוי מען זאלבט, וויאזוי מען שטעלט צוריק צובראכענע ביינער, עס איז קיין עקספערטיז. יעצט אין די גדול, אין די ארצות ספרדיגע ביזנעס איז געווען medicine, אזוי האט מען געקענט זיצן און לערנען, ווייל ס'איז א high paid job מיט ווייניג צייט, ביטול תורה איז נישט געווען, מען האט זיך שנעל געלערנט און מען איז געווען א עקספערט, און בדרך כלל א תלמיד חכם וואס איז מחבר ספרים האט א גוטן קאפ אין דעם אויך, בדרך גייט עס צוזאמען, און מען האט גע'שמ'ט, שוין. דאס איז געווען אין ספרד. אין אשכנז איז נישט געווען די חכמה פון רפואה אזוי ווייט, ווייל די עיקר רפואה, ווי עס איז באקאנט די די השתלשלות פון חכמת הרפואה, אונז האבן געהאט א לאנגע שיעור וועגן דעם די ניטל, איז די השתלשלות פון רפואה האט זיך קודם אנגעהויבן אין ארצות המערב, פון ארצות המערב איז געפארן די רפואה אין ארצות אין ארצות אשכנז, אשכנז איז געווען הונדערטער יאר זיך זייער צוריק געבליבן אין medicine, מען האט געגלייבט אין השבעות און אלע מיני נארישע זאכן, עס איז נישט געווען געהעריג קיין מעדיצין, וואס האט מען דארטן ארויפגעקוקט? דארט די ביזנעס איז געווען פון אסאך פון די גדולי ראשונים איז געווען בארגן געלט אויף ריבית, דאס איז געווען דאס געשעפט, אין אשכנז איז געווען דארט האבן געוואוינט די קריסטן, און די קריסטן זיי ביי זיי טאר נישט איין גוי בארגן פון א צווייטן אויף ריבית, נישט דא אזא זאך, כ'מיין נישט דא אזא זאך, כ'מיין צו זאגן ס'איז יא דא אזא זאך, נאר כ'מיין צו זאגן אפיציעל נישט דא אזא זאך, און וויאזוי קען מען יא בארגן, האבן זיי א היתר אויב מ'גייט צו א איד, איז א מורא'דיגע נארישע היתר, ווייל די היתר איז וואס, נישט אז א איד מעג בארגן פון זיי, אז א איד מעג זיי פארבארגן, כאטש ווער ווערט רייך, דער איד ווערט רייך, ס'איז געווען גאר א מורא'דיגע שנאת ישראל דאס משך הדורות מ'באלד אויסשמועסן, אבער די וועג איז געווען וויאזוי מ'האט געמאכט געלט איז מ'איז געווען א באנקיר, מ'האט געבארגט געלט, און ווי האט מען געלט? איז זייער פשוט, יעדער האט באקומען א נדן, באקומען א נדן, נדן איז געווען א אלטע מנהג אשכנז, מ'האט גענומען די נדן מ'האט עס invested ביי איינער פאר גרויסע פראצענטן, אזוי איז מען געווארן רייכער. די אויפטו איז פון דעם, ס'קאסט נישט קיין צייט, ס'איז איינס צוויי דריי, מ'דארף נישט ארבעטן, און די געלט וואקסט פון זיך אליין. ס'דא צוויי וועגן צו מאכן געלט, איינס אז מ'ארבעט, צוויי אז די געלט די געלט ארבעט פאר דיר. מילא מ'האט פארבארגט מענטשן, ס'איז צוריק געקומען געלט, מ'האט געמאכט ריווח. איינער פון די באקאנטסטע וואס האבן געבארגט אויף ריבית, ער שרייבט עס אליין, די הייליגער רבינו תם, אזוי האט ער געלעבט, ער האט פארבארגט פאר גוים ריבית, כמבואר אין תוס' איזה נשך. אין שולחן ערוך זעט מען הלכות ריבית זייער אסאך קולות וואס קומט ארויס פון יוצאי אשכנז פאר די סיבה, ווייל אין אשכנז האט מען געלעבט, מ'האט געלעבט אויף ריבית, דאס איז געווען די וועג ווי אידן האבן געלעבט יענע צייטן. גאנץ יורה דעה סימן קס"ט קס"ח, דאס איז איין סימן, ס'איז א חידוש פון שולחן ערוך אז איין פלאץ אין שולחן ערוך אין ד' חלקי שולחן ערוך וואס איין הלכה נוצט אויס צוויי סימנים, איז געבויט אויף די פראבלעם אז אידן האבן געדארפט בארגן פון אידן אויף גוים משכונות, אלעס איז געווען וואס איז געווען געבויט ווי די אידן האבן געלעבט אין יענע תקופה, פון צייטן פון רשי און אנהייב בעלי התוספות, אז מ'האט געבארגט געלט אויף ריבית אזוי האט מען געלעבט, דאס איז געווען די פרנסה. די מהריל, מיר גייען אביסל שפעט, די מהריל שרייבט הלכה אין שולחן ערוך, מהריל שרייבט אז פסח ביים נאכט ביים סדר, מעג מען ארויפלייגן א משכונות של עכו"ם? וועט זיך אוודאי וואונדערן, פונקט דער מהריל שרייבט דאס, וואס שרייבט דאס נישט א גוטע נאמען, וואס שרייבט דאס נישט דער רשב"א? תירוץ איז דער רשב"א האט נישט געהאט קיין משכונות של עכו"ם, אויב עפעס פארקערט, די עכו"ם האבן געהאט זיינע משכונות, ווייל דאס משכונות של עכו"ם איז געווען א אשכנזישער ביזנעס, און דער מהריל, וויבאלד ער איז געווען א גרויסער רב, און זייער און מען האט אים געטראסט, אז מען טראסט א מענטש לייגט מען איין געלט ביי אים, און דער מענטש איז דער באנקיר און ער פארבארגט עס פאר אנדערע, פארדעם האט דער מהריל געהאט ביי זיך זייער אסאך משכונות של עכו"ם, ווייל די פרנסה איז געווען בארגן. מען קען דאך נישט טראסטן א גוי, אויטאמאטיש מוז זיין א משכון, אז נישט נישט יענער קען ער נישט צוריק קומען, כמבואר דער שולחן ערוך הרב רעדט שוין אין הלכות פסח, על כל פנים, דאס איז געווען די גאנצע שאלה פון עס נוצן צו נישט נוצן, דאס איז געווען די פרנסה וואס מען האט גענוצט דעמאלטס בימים ההם. פארשטייט זיך אליין אז אזא מין פרנסה אז מען בארגט געלט פאר גוים ברענגט נישט קיין אהבת ישראל, ווייל דער גוי האלט אין איין פילן אז ער דארף באצאלן פאר פאר ווי זאגט ר' פנחס קאריצער, בארגן געלט איז נישט קיין חכמה, דאס איז א אור ישר, יעדער האט ליב צו בארגן געלט, יעדער האט ליב צו swipe ן credit cards, באצאלן איז א אור חוזר, ס'איז געפערליכע יסורים, איי האסט דיך עס גענומען, באצאלן איז שוין עפעס א מין זאך ס'גייט נישט, און מ'האט געמוזט אריינקלאפן יעדע מאל באצאלן פאר א מזוזה, האט עס זייער שטארק געברענט, און זייער אסאך פאגראמען וואס איז געווען אין יענע תקופה, איז דעמאלטס געווען ארומגעגאנגען אז די אידן ווערן רייך פון די גוים, אידן ווערן נישט רייך פון די גוים, ווייל די גיי רעדט צו ענקערע גלחים זאלן אביסל דא, דא, נאר אידן האבן געקענט בארגן, אזוי איז געווען. פאר באקאנט איינע פון די ערשטע בענק וואס האבן זיך געעפנט איז געווען אידישע באנקירן, ווייל זיי האבן געהאט די רעכט צו בארגן און פארבארגן, און די ביזנעס פון א באנק איז געבויט אויף ריבית, אזוי מאכן זיי געלט, היינט מאכן זיי שוין געלט פון אנדערע וועגן ווי למשל late payments איז אויך געבויט אויף ריבית, אבער פון בארגן און פארבארגן אזוי מאכן זיי געלט. יעצט וויאזוי זאל נאר זיין, אזוי איז געווען יענע תקופות און אזוי האבן אידן געלעבט אין אשכנז האט מען געלעבט מיט מיט ריבית, פארשטייט זיך פון גוים, חלילה מען רעדט פון ריבית, וואס על פי הלכה איז מותר, ווי דער רבינו תם זאגט שוין אנהייב שולחן ערוך און באריכות היינט צייטן איז עס מותר לכתחילה אזוי לעבט מען האט מען וואס צו לעבן. און נאכדעם האבן מיר געהאט די חלק פון ספרד האט מען געלעבט מיט מעדיצין, רפואה, ביידע געווען א מין דזשאב וואס איז געווען גרינג, געשמאק, תלמיד חכם מען קען זיך אויסלערנען איינס צוויי דריי, מען קען זיצן און לערנען, הארעווען, און ס'איז טאקע ארויסגעקומען די שאנק פון ספרים וואס אונז האמיר טאקע היינט ברוך השם. יעצט. דאס איז אלעס געווען נאר זאגט אין די גרויסע שטעט, אין די קליינע קליינע שטעטעלעך איז נישט געווען גרויס קיין סאך באנקירן נישט געווען, בארגן האט קיינער נישט געדארפט פאר פויערן דארטן, רפואה האט מען אויך נישט געקענט געגן נוצן ווייל די פאר חברה דארט וואס האבן געוואוינט דארט אין דעם zip code האבן נישט געהאט קיין געלט צו באצאלן, און ס'איז וואס טוט מען דארט וויאזוי מאכט מען דארט א לעבן? בדרך כבוד. איז דא אן אור זרוע אין די תשובות, איז דא אין אור זרוע איז א ספר אור זרוע, פון אור זרוע איז א ספר וואס מ'האט געדרוקט אינגאנצן נישט צו לאנג צוריק תרכ"ח, ס'איז אין כתב יד פאר הונדערטער יאר. און די ספר אפילו אסאך פוסקים ברענגען עס אראפ למשל הגהות אשר ברענגט עס אראפ און אסאך מאל אין שולחן ערוך איז עס נאר פון די מהרש"ל וואס האט געזען די חיבור צו פון דעם הגהות אשר נישט פונעם עצם חיבור אליין, שטייט דארט אין יענע חיבור אין סימן קי"ג איז דא א תשובה וואס הגאון רבי אליעזר ביהם וואס ער איז געווען א פון די ראשונים שרייבט פאר זיין חבר רבי יהודה החסיד. באקאנט דער רבי יהודה החסיד צו וואס רבי יהודה החסיד שרייבט ער אים אזוי, איך הער אז דו ווילסט אסר'ן מ'זאל מאכן מי שבירך'ס פאר חזנים, לאמיר אויסשמועסן וואס די שאלה איז געווען, ס'איז געווען א חזן געקומען אין בית מדרש האט חזנות'ט שבת אינדערפרי, חזנות'ט יום טוב, דא האט מען געמאכט א מי שבירך, און היינט זאגט מען בעבור שיתן לבית מדרש, און דא דעמאלטס איז געווען בעבור שיתן לחזן, מ'האט געוואלט צו געבן מתנות, און ווי מער מ'האט געגארגלט אלס מער האט מען באקומען, און דער חזן האט אויך געליינט, ס'איז געשטאנען דארטן, ס'איז געווען א שטיקל pressure, ווייל ווייל. דער מקבל שטייט נעבן דיר, און אויב האסטו געגעבן א קליינע נדבה, איז געווען א בחינה ביסט נישט געווען צופרידן מיטן דאווענען, אזוי איז מען געשטאנען דארט און מען האט זיך אזוי געגארגלט און ער האט אויך געזאגט דעם בעבור, בקיצור אזוי האט מען געלעבט. רבי יהודה חסיד איז זייער נישט געפאלן דאס, קודם כל די געלט גייען פאר צדקה, ווער איז דער חזן, בקיצור ער האט געהאט אסאך פראבלעמען מיט דעם, שבת, אסאך פראבלעמען מיט די מי שבירך און פאר איין נייעס האסף פה, קענט אריינקוקן אין די תשובה. שרייבט אבער צום סוף דארטן רבי אליעזר ביער פאר רבי יהודה חסיד זאגט ער אזוי. איך בעט דיך זיי נישט מבטל די מי שבירך, ווייל לאמיר טראכטן וואס דא גייט פאר, דו מיינסט דא רעדט מען פון א בעל תפילה, רעדט נישט פון קיין בעל תפילה. די קליינע שטעטלעך האבן נישט קיין רבנים, האבן נישט קיין דיינים, זיי האבן נישט קיין רעבעס פאר די קינדער, זיי האבן נישט קיין שוחטים. נו וואס איז די עצה? זיי ווילן דאך נישט גיין באצאלן געלט פאר א רב, ווייל באצאלן געלט פאר א רב און באלד אויסשמועסן איז נישט קיין אויסגעהאלטענע זאך אפשר, קרדום לחמא בעמנו בחינם פתה בחינם. איז די עצה איז מען נעמט א מענטש א one man band, א one man band איז געווען יענע צייטן איז געווען א קליינע דערפל איז געווען איינס איז געווען די שוחט, די מוהל, די רב, די דיין, אלעס, אלעס דא, אלעס, עגעין אלעס, און מ'האט מ'האט געזינגען האט באצאלט האט מען פאר די זינגען, אבער די תכלית איז געווען אויב וועט ער מאכן פרנסה פון די זינגען וועט ער זיך בלייבן אין די שטאט וועט ער אויך קענען פסק'ענען א שאלה, אויב וועט ער נישט צאלן פאר זינגען ווייל נישט קיין חילוק פארוואס די סיבה איז, צו שכר שבת צו, כ'וויל נישט אריינגיין אין די אריכות פון די תשובה אבער נישט קיין חילוק וואס די סיבה איז, וואס גייט פאסירן איז דער שטאט גייט בלייבן אן א רב אן א דיין, און עס טויג נישט, און ממילא די גאנצע זאך פון באצאלן דעם געלט פארן שליח ציבור איז נאר א וועג מ'זאל האבן א חשוב'ע איד זאל זיין דא אין שטאט און אנפירן די גאנצע חינוך אפאראט און די רוחניות און די גשמיות פונעם שטאט. פאר דעם הייב דיך נישט אן לאזן זינגען דארט. ס'האט שוין געווען נאך א וועג צו מאכן געלט פון רבנות, האט מען געווען א חזן, א שאץ לאמיר עס אנרופן, און דער שאץ איז געווען א מלמד, און אגב האט מען געהאט א חשוב'ע מלמד אין שטאט, שוין געווארן דער דיין, פון דיין איז ער שוין געווארן אומאפיציעל דער רב, אזוי האט זיך עס אנגעהאלטן פאר הונדערט יאר ביי כלל ישראל, אן א אפיציעלע אויפנאמע אז קהל שטעלט זיך צאם און מען גייט אויפנעמען א רב זאל דא אנפירן די רוחניות'דיגע חלק אין די קהילה און מען גייט אים צאלן אויף דעם א paycheck, נישט געווען אזוי. וואס פאסירט איז אין צייטן פון די רמב"ם און אמאל פון מצרים, די רמב"ם פלעגט שפעטער זיין א דאקטער, איז געווען אפאר געציילטע וואס האבן אנגעהויבן שוין בימיו יא זיך אריינצון א בית מדרש, און עס קוקט אויס אין לשון הרמב"ם אז זיי זענען געקומען צו מענטשן און זיי האבן אביסל געפגר'ט מענטשן, זיצן זיך לערנען, צאל! מענטשן וואס הייסט צאל? כ'מיין זיי האבן דאס געסיינט קאנטראקט איך גיי צאלן, ס'הייסט מוזט צאלן, אידן לערנען, ס'איז אקעי. ס'איז געווארן עפעס כאילו אזוי א מענטש האט געזען א מענטש האט געזען א לומד תורה אויפן גאס, ער פילט אזוי ווי אה יענער, איך וויל נישט זאגן א ווארט אבער להבדיל אלף אלפי רבבות, יענער א שנארער אזוי ווי ער שלעפט געלט פון מיר. איז געקומען דער רמב"ם, און דער רמב"ם האט אין זיין גאנץ ספר היד זיך באווארנט צענדליגע מאל, כ'מיין פלא והפלא. כ'ווייס נישט נאך א מערכה וואס דער רמב ם האט געהאט חוץ א חוצישע פילאזאפיע מיט אנדערע זאכן ווי ער געהאט א מערכה מיט דעם. צענדליגע מאל ווי דער רמב ם קען וועט ער שרייבן שארף קעגן דעם. לאמיר נעמען קודם פשוט אין הלכות תלמוד תורה, מ'אריינקוקן אין ספר היד. שרייבט ער אזוי, דער וואס נעמט געלט פארן לערנען, דער וואס לערנט און ארבעט נישט, און וואס פרעגט ער וואס ווי לעבסטו, ס'הייסט מ'צאלט די קידו די עולם, זוך א דזשאב, וואס הייסט זוך א דזשאב? איך דאך לערן. אזא איינער איז א מחלל שם שמים שרייבט ער, א חילול השם, מבזה זיין תורה, נוטל חייו מעולם הבא, בקיצור רבותי איך קען איך זאל זאגן די גאנצע שטיקל שטייט אין פירוש המשניות, ער רופט זיי פירוש המשניות רופט זיי אפילו משוגעים, אזוי עד עד כדי עד היכן, ס'איז א טעות זאגט ער, ס'איז קיינמאל נישט אזוי געווען, ס'טאר קיינמאל נישט אזוי זיין, תורה באלאנגט נישט פאר קיין מענטש, תורה איז עפעס א איז עפעס א זאך וואס מ'קען דיר מאכן א פרנסה, ארבעט! גיי גיי ארבעט! איי איך קען דאך נישט ארבעטן, הייסט קענסט קענסט יא, נעם איי איך דארף לערנען, יא, וועסט גיין ארבעטן דריי פארטאגס, צוריק קומען פינף אזייגער, קענסט, די נאכט איז גענוג גרויס, בקיצור, figure עס אויס, בקיצור, גיי שלאף גיי שלאפן פריער שפעטער, דער זיצט זיצט אויף קהל'ס קאסע האט נישט קיין פשט, און ער שרייבט זייער שיין אז דאס איז פשט אין די משנה פון רב צדוק אין פרק ד', אל תעשה עטרה להתגדל בהם, לערנסט דארף מען דיך יעצט מחשיב זיין, נישטא אזא זאך, ולקרדום לחפור בו, געפערליכע, און ער הייבט אן דורכצוגיין כמה וכמה ראיות פון שס און פירוש המשניות, אויב וועל איך וועלן plain פארלערנען פירוש המשניות אינעווענדיג וועט געדויערן מער ווי א שעה, און די גאנצע שיעור איז דאך א שעה, וועל איך מוזן אראפנעמען ממש די נשמה פון די פאר זאכן דארט. ערשטע זאך איז, ווען אונז גלייבן אין אמונה שלימה אז אלע תנאים און אמוראים זענען געווען זענען געווען קדושים וטהורים וואס האבן קיינמאל נישט און וואלטן ווען קיינמאל נישט געטון קעגן הלכה און די תורה, נישט קיין ספק, ביי אונז איז נישט קיין ספק. געבט מען אבער א קוק, אין סאמער הילל איז אזוי ארעם, ער גייט טראפיק אחד, ער גייט ארויף אויפן דאך, עס קומט אייז, פארוואס איז נישט געקומען צו אים א כולל טשעק? פארוואס האט מען נישט געשיקט צו אים א כולל טשעק? האט א איד זיצן דא ווערט פארפרוירן אויף אייז, ווי זענען געווען די אידן אים צו שטיצן? וועסטו וועלן זאגן עס איז געווען שלעכטע אידן מ'האט נישט אינזין געהאט כל התורה דאס קען דאך נישט זיין א דור פון שמאי ואבטליון איז נישט מסתבר אלא מאי איז פשוט אז מ'טאר נישט נעמען ס'האמיר א איד זאגט רבי חנינא בן דוסא די לו בכף חרובין מערב שבת לערב שבת מורא'דיגע מעלה למעשה האט ער געהונגערט ווי די תומכי שבת פעקלעך אלא מאי מ'טאר נישט נעמען ווייל ס'איז נישט מסתבר צו זאגן אז מ'מעג און מ'האט אים נישט געגעבן ס'קען דאך נישט זיין אזא מין זאך. די מעשה פון רב טרפון זאגט די גמרא אין נדרים פארציילט די גמרא א מעשה פון רב טרפון וואס ער אמאל האט בטעות געגעסן עפעס א ראזשינקע פון איינעם יענער האט געמיינט ער איז א גנב האט אים אריינגעפאקט אין א זאק געוואלט אריינווארפן אין ים טרפון געווען צו גרויסע צרות טרפון זיך געגעבן א רוף אן וויי איז פאר דעם מענטש וואס הרג'עט טרפון האט יענער געכאפט האט רב טרפון אין זאק האט ער אראפגעלייגט טרפון איז אוועק געלאפן טרפון א גאנץ לעבן האט ער געפאסט א נייעס פון אויס מענטש ער האט גענוצט זיין נאמען טרפון וואס דאס מיינט רב טרפון זיך מציל זיין דאס לעבן, איך האב געדארפט זאגן איך צאל געלט, ער זאגט אים וויאזוי איך הייס, נישט קיין חילוק ווי איך הייס, איך הייס גימפל, איך צאל דיר א מיליאן דאלער לאז מיך ארויס פון דא, ער האט עס נישט געטון, ער האט גענוצט רב טרפון, ער האט גענוצט לאמיר עס אנרופן זיין זיין רבנישע אויטאריטעט, וואס דאס איז קומט פון א תורה'דיגע אויטאריטעט, דאס קומט פון לערנען, האט ער גענוצט פאר זיך פאר זיך מחיה זיין, דאס איז א זאך וואס מען טאר נישט טון. רבותי, איר קענט קוקן אין פירוש המשניות, בלעט, ס'איז א שאד, ס'איז זייער לאנג, איר קענט אריין נאכקוקן, נישט דא קיין שום וועג ארויס, ער זעט נישט קיין וועג, נישט דא קיין וועג ארויס, ס'איז פארמאכט, אפילו יענער געט, יענער טוט, נישט דא קיין עצה, ווילסט מאכן געלט, ארבעט, איין וועג איז, זאגט רבינו יונה, רבינו יונה איך שפעט נישט דארט, רבינו יונה שרייבט אז פון רמב ם קומט אויס אז א איד איז א חולה, קען נישט ארבעטן, ווייל ער קען דאך נישט מענטשן זאגן גיי ארבעט, ווייל טעכניש קען ער נישט ארבעטן, זיי איינער מעג נעמען געלט פון לערנען, ווייל ס'איז נישט אז איך משתמש בלימוד התורה, ער איז פשוט א חולה, ער איז א עני, א עני מעג מען געבן געלט, ס'איז נישט מחמת תורה געבט מען אים געלט, נאר מחמת עניות. דאס איז נישט קיין שום שאלה, אבער דער רמב ם וויל זיך נישט קיין רוק טון, מען קען נישט בעטן געלט אדער הנאה פון כיסו של תורה. די חידוש איז, דער רמב ם אליין שרייבט אין א בריוו, דאס איז א פלא פון א בריוו, באקאנט דער רמב ם שרייבט אין א בריוו זייער אינטערעסאנט ווי ער שרייבט קודם אלעס שרייבט פאר רבי יפת דיין, שרייבט דארטן זיינע צרות, ער רעדט זיך אויס פאר רבי יפת דיין, שרייבט רבי יפת דיין אזוי, קודם שרייבט ער דארטן אז מיין האר איז מיר ווייס געווארן, ממש איך בין אויס מענטש, איך האב א טאכטער אין שידוכים, עס גייט נישט קיין שידוך, ממש איך האלט עס נישט אויס, איין זאך, נאך א זאך שרייבט ער דארטן פאר רבי יפת דיין, רמב ם שרייבט ער אזוי, ער געהאט א ברודער ס'איז געהייסן ר' דוד, דער ר' דוד איז געווען א איד ס'איז געווען א גרויסער ביזנעסמאן א סוחר, ער איז געפארן מיט א שיף, ער איז געפארן קיין שיף אין בארץ הודו, ער מיינט לכאורה אינדיע, איך ווייס נישט ווי עס אנקומט פונקט קיין אינדיע, ער איז געפארן ארץ הודו, און ס'איז געקומען א ידיעה אז ר' דוד איז דערטראנקען געווארן מיט די שיף נעבעך, און די אלמנה מיטן קליינעם טאכטער זענען נעבן מיר, זאגט ער די מעשה איז געשען אכט יאר צוריק שרייבט דער רמב ם, איך קען מיר נאך אלץ נישט בארואיגן פון די מעשה, שרייבט ער, פארוואס? איינע פון די זאכן שרייבט ער אזוי, ווייל די מציאות צווישן מיך און ר' דוד איז געווען אזוי אז והוא היה נושא ונותן, ער האט געמאכט ביזנעס, ואני הייתי יושב לבטח, איך בין געזיצן רואיג אין בית מדרש, א בחינה פון יששכר זבולון, און איינמאל דער דוד איז נפטר געווארן האב איך שוין נישט קיין פרנסה, דעמאלט דאס האט געמאכט די רמב ם אריינגיין אין מעדיסאן, ווייל ער האט געזאגט ער זאל אים שטיצן. און ווערט שוין א מורא'דיגע קשיא, דו רמב ם אליין שרייבסט דאך קלאר אז מ'טאר נישט מאכן יששכר זבולון, מ'טאר נישט מאכן א געשעפט ווייל דו לערנסט, און דער רמב ם איז א גאנצע חיבור רעדט נישט קיין ווארט יששכר זבולון, ס'נישט דא אזא זאך. יעדע מאל וואס איז דא א מאמר חזל אז מ'דארף געבן געלט פאר תלמיד חכם, וועט אייביג דער רמב ם פארדרייען, למשל, די גמרא זאגט, איינער איז מלוה כיסו של תלמידי חכמים, ער געבט געלט פאר תלמידי חכמים איז א מורא'דיגע חשוב'ע זאך, זאגט דען דער רמב ם וואס איז פשט מלוה כיסו של תלמידי חכמים? אז אויב א תלמיד חכם וואס האט געלט האט געלט, זיין אייגן געלט, און גייט א investor און invest עס פאר אים, ער עצה'ט אים וויאזוי עס צו invest ן, דאס איז מלוה כיס תלמידי חכמים, אבער אבער יענעמ'ס געלט איז נישט דא וואס צו רעדן. אה, דאס לכאורה דארף מען זאגן פשט אז דער רמב ם איז נישט פשט אז ער האט געלאזט יענעם ארבעטן מיט זיין געלט, נאר ס'איז געווען דער רמב ם'ס געלט, און יענער האט געארבעט מיט זיין געלט. אז נישט איז שווער דער בריוו פשוט די מציאות, אז דער רמב ם האט געהאלטן ס'איז נישטא קיין וועג ארויס, מ'קען קיינמאל נישט נהנה, מ'קען נישט זאגן פאר איינער ווייל איך לערן דערפאר, מ'קען, נישטא קיין דערפאר, לימוד לימוד התורה איז חילול השם, מ'קען גארנישט מאכן. דאס איז געשען, און אזוי איז די שיטה געווען פון רמב ם זייער שטארק אנגענומען, און דער רמב ם איז דאך געווען א גרויסער לוחם, ביז ס'איז געווען די גירוש ספרד, די גירוש שפאניע די ערשטע, אונז אלע ווייסן וואס איז געווען די אינקוויזיציע, דאס איז געווען שפעטער, ס'איז געווען ריש נ ג, ריש נ ד, ריש נ ה שפעטער אין פארטוגאל, אונז רעדן מיר יעצט פון ק נ א, פונקטליך הונדערט יאר פארדעם. וואס אגב, די ק נ א'דיגע גירוש אין שפאניע האט גורם געווען למעשה די צווייטע גירוש שפאניע, ווער ס'קען די היסטאריע, יעצט וואס דארט האט פאסירט איז, די גוים האבן אנגעהויבן צו פערליך צו פארפירן קעגן קעגן אידן מחמת כמה וכמה סיבות, האט זיך אויפגעשטעלט דעמאלטס אין ק נ א כמה גדולים וואס האבן זיך נישט געוואלט שמד'ן, כידוע זיי האבן דעמאלטס געהאלטן אז תפילה אז ס'נישט דא קיין היתר פון פיקוח נפש, האט שוין מרחיב בדיבור געווען, און טייל זענען געווען זענען אוועק געפארן פון פון ספרד, ס'איז געווען איינס אוועק געפארן איז מער באקאנט האט געהייסן די תשבץ, תשבץ איז אנטלאפן פון ספרד ביי די ערשטע גירוש, און איז געפארן קיין אלדזשיר, אין אלדזשיר האט ער געטראפן נאך א באקאנטע ראשון וואס אונז קען וואס האט געהייסן די ריב"ש, די ריב"ש האבן זיך געטראפן צוזאמען מיטן תשבץ, זיי האבן געלערנט קודם בידידות, נאכדעם האבן זיי געווען צוויי רבנות, ס'איז געווען א גאנצע פרשה געווען באריכות, האבן מיר שוין אמאל גערעדט פון דעם ביי די פרשה פון ירושת רבנות, על כל פנים, ביידע זענען זיצן דארטן אויפן מקום אין אלדזשיר, און די תשבץ קומט אן קיין אלדזשיר, און אלס פרנסה איז די תשבץ געווען א ספרדישער גדול, וואס איז א ספרדישער גדול פאר פרנסה? ער איז א דאקטער, ווייל אין ספרד איז געווען medicine זאכן וואס מען קען ארבעטן ווייניג און באקומען אסאך געלט, און ער קומט אן נאך ק נ א קיין אלדזשיריע, וואס אלדזשיריע ווער קען די מאפע איז דא שפאניע פארטוגאל נאכדעם איינער איז מאראקא נאכדעם איז אלדזשיריע פארדעם איז אנטלאפן פון פארטוגאל שפאניע און אראפגעפארן דעם ים און אנגעקומען קיין אלדזשיריע קומט אן קיין אלדזשיריע און ער הייבט אן צו זאגן פאר מענטשן איך בין א דאקטער זאגן די מענטשן קען זיין א דאקטער ביז מארגן קיינער נישט אינטערעסירט הייסט קיינער נישט אינטערעסירט נאר זיך היילן מענטשן זאגט ער יא ביי אונז א דאקטער איז די זעלבע מצב ווי א שוסטער ס'איז דא א גרויסע מארק און פונקט ווי ס'איז דא א מארק יעדע זונטאג מענטשן פארקויפן שיך און עפלעך, איז דא איין booth וואס דארט שטייט א מענטש וואס רופט זיך אן דאקטער, און וויאזוי ווייסט מען א דאקטער? טוט זיך אן א purple jacket, כמבואר אין תשובות מהרי"ק, מ'האט זיך אנגעטון א purple jacket און האט מען געוואוסט אז ער איז א דאקטער, נישט קיין license גארנישט, איך קען אויך אנטון א purple jacket, קערט זיך אונטער א purple jacket, און מ'גייט דורך, די חולים גייען דורך, און מ'געבט אפאר קוואדערס, מ'געבט אן עצה, בקיצור די מלאכה איז א מלאכה בזויה, קיינער צאלט נישט דערפאר. האט זיך פלוצלינג די תשבץ געטראפן ואיתו עמו אסאך גרויסע גדולים פון ספרד אן קיין פרנסה פון איין נאכט צום צווייטן. זיי האבן געמיינט זיי האבן עפעס א ידיעה אין מעדיצין וואס זיי האבן לכאורה טאקע געהאט, זיי זענען גרויסע דאקטוירים געווען פארדעם, און פלוצלינג גארנישט, דו קענסט מאכן געלט דערפון. יעצט וואס איז די עצה? די עצה איז זייער פשוט, מען גייט ארבעטן. וואס גייט מען ארבעטן? פשוט נבילה בשוק ווייל צריך לבריות, גיי איך ווייס נישט וואס, פשוט נבילה בשוק, כפשוטו. אבער דא האט תשבץ געהאלטן אז מען קען נישט, ווייל די הלכה איז דאך א פרנס, איינמאל א פרנס על הציבור טאר נישט טון קיין מלאכה בזיעה בפני ג' אנשים. גאנצע שאלה אין שולחן ערוך צו מען מעג בויען א סוכה, ווייל א איד תלמיד חכם דארף זיך וואטשן וואס ער טוט. און גיי הייס פאר דעם איד יעצט צו טון א מלאכה בזיעה, האט דאך נישט קיין תכלית. יעצט אויך א עצה, מען נעמען אידן זאלן שטיצן, ס'זענען אידן אין אלדזשיר, וואוילע אידן, מ'וועט עפענען אזוי ווי א שטיקל, לאמיר עס רופן היינט, לאמיר עס רופן א כולל, מ'וועט עפענען א בית הוראה, מ'וועט עפענען א בית הוראה און מ'וועט צאלן. פראבלעם איז, די עולם עפנט נאך א גרויסע רמב ם, און מען זאגט אים קוק אריין, אזא איז מבזה את השם, מחלל השם שמים, תורה שלא לשמה, מיתה שלא יכ, משוגעים, בקיצור א גאנצע ליסט, נו טוט מען דא. זאגט דער תשבץ אזוי, לולא מיין יעצטיגע מצב וואס אונז געפין מיר זיך יעצט נאכן גירוש, אז ס'דא צענדליגע גדולים וואס האבן נישט קיין פרנסה, וואלט איך ניטאמאל געטון וואס איך גיי יעצט טון, אבער איך האב נישט קיין ברירה. לאמיר דורכטון די הלכה פון א' ביז ת' און לאמיר זען וואס דא גייט פאר. זיי געגאנגען אין שעת תשובת תשבץ מיט א עקסטערע קונטרס. די קונטרס איז גרויס אפאר תשובות אין שעת תשובת תשבץ הייבט זיך אן סימן קמ ב. א צעטל דארפט איר? וואס? בעסער? אזוי בעסער? אה. יעצט בעסער? אה. ניין, באשעפער אויך. שרייב א תשבץ אזוי, יעצט בעסער? ברוך השם, okay. זאג א תשבץ אזוי. האט אוועקגענומען פון דעם אפאר תשובות, מיט דעם דורכארבעטן זאך פון אנהייב ביזן סוף, זען וואס מ'קען דא טון. און ער שרייבט סוף פון די תשובה זאך וואס איך גיי זאגן פאר עולם די הקדמה. און טראכט איך אוודאי, דאך האט תשבץ קיין פרנסה, האט ער געוואוסט אן א מתיר צו זיין. חלילה וחס אזוי צו זאגן. תשבץ איז געווען א ראשון וואס אויב וואלט די הלכה ווען אויסגעקומען אז מ'טאר נישט, וואלט ער ווען געבעזעמט די גאס, נישט קיין הוה אמינא. ער שרייבט סוף פון זיין תשובה, די לעצטע תשובה אין תשבץ שרייבט ער אז קיינער זיך נישט איינרעדן כ'האב מתיר געווען קעגן דעם רמב ם, און איך האלט איך טוה אזוי, איך האב דורכגערעדט מיט אלע רבנים גדולי הדור זאגט איך בין גערעכט, נישט חלילה וחס מ'זאל מיינען אז א ציקו איתם, מ'האט געקוועטשט איינעם צו די וואנט אזוי צו זאגן, חלילה. זאל מען אנהייבן קודם דעם תשבץ אליין. די תשבץ זעלבע זאך ווי פריער, ס'האט בלעטער אויף בלעטער אויף בלעטער, און אפילו איך זאל וועלן זאגן די בלעטער די לשון קודש פון די בלעטער אן טייטשן וועט אויך דויערן א האלבע שעה, איז דאך אויך נישט קיין תכלית, פאר דעם וועל מיר גיין זאגן די נשמה וואס דארט שטייט, און כ'עס צעטיילן אויף פיר חלקים. חלק א', ס'איז אלע דורות זאגט ער געווען אז מ'האט געשטיצט תלמידי חכמים און רבנים און לומדי התורה. אלע דורות איז געווען. איי דער רמב ם שרייבט ס'איז נישט געווען? ס'איז יא געווען. צוויי שנעלע ראיות, איין ראיה זאגט ער אז רב שרירא גאון טייטשט דאס, די גמרא זאגט אז ס'איז געווען די גמרא מסכת, איך האב פארגעשריבן די גמרא מסכת גיטין דף ס' זאגט די גמרא אז ס'איז געווען א שופר א שפרה איז געווען קודם ביי רבי יהודה נאכדעם איז געפארן צו רבה נאכדעם איז געפארן צו רבי יוסף, וואס איז די שפרה געווען? זאגט די גרת רב שרירא גאון, שפרה איז א שופר א פישקע, וואס יעדער איז אריינגעקומען בית מדרש געזעהן לומדי תורה האט אריין געלט אין פישקע, זעהט מען דאך אז מ'האט געגעבן געלט פאר כולל אינגעלייט, איגרת רב עמרם גאון, אזוי האט זיך געהאלטן די שיעור אין סורא פומבדיתא, ס'איז געווען שלוחים זענען געגאנגען מ'האט געגעבן געלט, כמה וכמה גמרות און חזל וואס פארשידענע גדולי התורה זענען געגאנגען נאך געלט פאר לומדי תורה, מ'זעהט קלאר אז מ'איז יא געגאנגען. איי הילל? זאגט ער הילל מיז חסידות עושה בו האט נישט געוואלט, ר' חנינא בן דוסא זאגט ער האט נישט געדארפט קיין געלט, ר' חנינא בן דוסא זאגט ער אויב האט ער עכט געדארפט געלט איך קען אראפפאלן פון הימל אויך א גאלדענע פיס, ר' חנינא בן דוסא דארף טון איין זאך גיי מיט זיך אין דיין זאגן באשעפער איך וויל געלט, ס'איז אים געפאלן גאלד פון דאך, ס'האט טאקע אזוי געשען, ס'האט צוריק געגעבן, ר' חנינא בן דוסא אויב האט ער נישט געוואלט קיין קיין פיס פון הימל האט ער זיכער נישט געוואלט מ'זאל געבן תומכי שבת, אבער באמת האט ער געמעגט נעמען און האט אים געדארפט געבן, מיט זיך ר' חנינא בן דוסא איז געשטאנען די וועלט פון אים, ס'קען דאך נישט ווערן קיין ראיה פון ר' חנינא בן דוסא. אזוי פארט ער כמה וכמה ראיות. זאגט ער נישט נאר על פי הלכה מעג מען נעמען, און נישט נאר על פי הלכה איז דא א חיוב פאר יעדע קהילה צו שטיצן תלמידי חכמים זאלן קענען לערנען, נאר ס'איז פשוט א חיוב און מעג אפילו מאכן אפילו ביז עשירות, מ'מעג אפילו געבן געלט ער זאל ווערן א בעל-בתישער מענטש אויך, נישט נאר נישט נאר כדי מחיותו געבן אפאר טשיקן באדעמס, נאר מ'קען אים געבן געהעריג צו עסן, אזוי שרייבט ער אין זיין פלא פון ער האט א מורא'דיגע טייטש אין א גמרא וואס יעדער איינער טייטשט אנדערש, אלע ווייסן ס'איז מאכט מען א סיום, מסכת קידושין, וואס? מיט דעם כהן גדול אויך א ראיה. וואס די וואס? דארף מען רייך מאכן, ער רעדט פון די ראיה אויך, די רמב ם האט א תירוץ צו די שאלה. אקעי די רמב ם, די רמב ם באווארנט זיך דאס אויך, די רמב ם האט זיך באווארנט מיט די מינע שאלות, און נישט נאר אין פירוש המשניות, אין גאנץ רמב ם וואו ס'איז דא אזא מין הלכה פון שטיצן געבן, איז אייביג די רמב ם לערנט אנדערש פשט, ס'איז א זאך פון דעקל צו דעקל, ס'איז א בכלליות'דיגע זאך, מ'קען אסאך רעדן פון דעם, על כל פנים. ער ברענגט א מורא'דיגע שטיקל אינטערעסאנטע ראיה, א גמרא וואס אלע טייטשן אנדערש, אונז אלע ווייסן וואס די גמרא זאגט, ר' נהורי' זאגט, מניח אני אלע אומנות שבעולם, און איך לערן מיט מיין קינד תורה, ווייל ס'איז גוט בעולם הזה ובעולם הבא, פשוט ווען מ'זאגט עס געבט מען אזא קרעכץ, ס'איז יא ס'איז א העכערע זאך, מ'האט געדראפט real estate, מ'האט געדראפט מ'האט געדראפט stock market, אלעס וואס איז מיט מ'לערנט, ס'איז א חשיבות, ס'איז א הייליגע זאך, שוין, מ'פארגלייזט די אויגן ווען מ'זאגט עס. ער האט גאנץ אנדערש פשט. פארוואס אני מניח כל אומנות שבעולם, אלע אומנות שבעולם, אויב דו ביסט נישט מצליח, מאכסט נישט קיין געלט. אבער אויב ביסטו א תלמיד חכם, מוז מען דיך שטיצן. מילא וועט אייביג זיין עשירים וואס גייען דיך שטיצן. איז פארדעם אני מניח כל אומנות שבעולם, ווייל איך גיי ווערן א כולל אינגערמאן, און א כולל אינגערמאן מוז מען דיך שטיצן, וועל איך אייביג האבן געלט. ס'איז א גשמיות'דיגע סיבה. נישט א רוחניות'דיגע סיבה ס'וועט אראפפאלן געלט פון הימל. פשוט, רבי נהוראי האט פארשטאנען אז כדי צו קענען א תלמיד חכם מוז מען דיך שטיצן. דאן פשוט מיך גיין אריינלייגן אין א ביזנעס און אנזעצן. איך וועל זיך לערנען. מוז דיך דער ציבור מיך באצאלן. פשוט אפגעלערנט, אנדערש ווי מ'לערנט אפ פשוט, אבער אזוי שטייט, איך זאג עס פאר בלעטער, ס'איז א שאד איבערצוגיין, קוקטס אליין אריין, על כל פנים. סוף שרייבט ער די לעצטע שטיקל וואס מ'עיקר אויסשמועסן יעצט אזוי, זאגט ער אזוי, ס'יכול להיות אז מ'מעג טאקע נישט, ס'יכול להיות מ'קען ברענגען ראיות פארקערט, אבער, ס'איז געקומען א מצב, און עס קען נאר א תשבץ זאגן, ס'איז געקומען א מצב אין עת לעשות השם הפרו תורתך. אונז זעהן מיר דאך זאגט ער אז תורה שבעל פה האט מען נישט געמעגט אנשרייבן, נישט געמעגט, ס'איז כמה וכמה לאווין אויף דעם, קומען חזל עוקר געווען כפשוטו הלכה פון די תורה, וויאזוי? אז נישט וועט פארגעסן ווערן די תורה, מ'האט עת לעשות השם היינט שרייבט מען תורה שבעל פה קען מען שרייבן, אקעי ס'קען דער רמב ם יא גערעכט, ס'קען זיין אז מ'טאר נישט, ס'קען זיין ס'חילול השם, ס'קען אלעס זיין אמת, אבער די פאקט גייט זיך ארויסשטעלן יעצט, אונז זעמיר יעצט דא אין אלדזשיריע, די מין מציאות אז תלמיד חכם קען ארבעטן צען מינוט א טאג און מאכן געלט האט זיך געענדיגט, די איינציגע וואס מען קען מאכן געלט דארף ארבעטן שעות שעות אריכות, דאס איינציגע וואס קען מאכן געלט, דארף פארן מיט א באס אריין ארויס, מען קען נישט זיצן מיט די פיס ארויף און מאכן געלט, סגייט נישט. קומט דאך אויס אז די מציאות האט זיך געטוישט, אז די מציאות האט זיך געטוישט, אויב וועט מען פארלאנגען פונעם רב ער זאל אויך זיין א ארבעטער, גייט נישט זיין קיין רבנים קיין דיינים, ס'גייט נישט זיין, און ס'איז נישט קיין ספק זאגט ער די תורה וועט נשתכח ווערן פון כלל ישראל, די זעלבע מין פחד וואס מ'האט געהאט ווען ווען מ'האט נישט געקענט שרייבן תורה שבעל פה, אפילו רבי האט האט איין וועג געמאכט משניות אן ארויסשרייבן כדי צוויי וועגן ווי רבי האט געמאכט משניות, אבער ווען ס'איז געקומען א מצב מ'האט אנגעהויבן צו זען מ'פארגעסט האט מען זיך אנגעהויבן ארויסצושרייבן, זאגט ער ס'איז נישטא קיין גרעסערע עת לעשות לה' הפרו תורתך, אז מ'זאל אנהויבן צו באצאלן תלמידי חכמים אפגעזען צו ס'איז על פי הלכה מעג מען יא צו מעג מען נישט, ווייל אז נישט גייט דא גארנישט ווערן, אזוי האט תשבץ טאקע איינגעפירט תשבץ ביי זיך, אז מ'האט געגאנגען פרעגן נאך רבנים, און דעמאלטס איז דער ריוויש אויפגעווארן אלס געווארן אנגענומען אלס רב, מ'האט אנגעהויבן צו באצאלן א paycheck פארן רב, און ס'איז געווען א חידוש, ווייל מ'האט פריער געשמועסט האט קיינמאל נישט אזוי געטון, אבער דא האבן די פוסקים דעמאלטס אפגעמאכט ווי אן א תקופה נאך גירוש ספרד, די ערשטע גירוש ספרד. מען קען ווייטער נישט אזוי אנגיין, נאר וועט מען דארפן, אבער טאמער תלמידי חכמים וועלן נישט ווערן געשטיצט גייט מען נישט אן קיין רבנים, מען דארף געבן געלט אפילו ס'איז קעגן די הלכה, ער האט געהאלטן ס'איז מותר, די מעשה רוקח וואס האט געלעבט אביסל הונדרעט יאר שפעטער, די מעשה רוקח שרייבט, איך האב נישט קיין ספק פאר די מעשה רוקח, אויב וואלט ווען דער רמב ם היינט געלעבט, וואלט ער אויך צוריק געצויגן און וואלט דאן אויך געהאלטן עת לשון פירות רעתך, קוק די מצב, מען קען שוין נישט. און דא קומט זייער א שארפע לשון וואס דער רשב א, וואס דער תשבץ שרייבט, זאגט ער אזוי, אם הוא ז"ל, אויב דער רמב ם האט אים די מזל געהאלפן אז ער איז געווארן מקורב למלכות און איז געווארן נכבד בדורו, האט ער געקענט שרייבן אזוי אז מען קען מאכן גרינג געלט. אונז האמיר נישט די connections, מען ווארפט אונז מדחי אל דחי, אונז האמיר נישט די connections, יא, א מענטש האט connections, ער וואקט אריין צום מלך, אזא איינער דארף נישט דארף נישט אנקומען צו קיין מענטשן שרייבט ער, אונז האמיר נישט קיין שום זאך זאגט ער, וואס זאל מען טון זאגט ער, ימותו ברעב, זאל מען שטארבן דא? נישט קיין טעם, וואס זאל מען טון? נישטא קיין עצה, נישטא קיין עצה, מען דארף נעמען געלט פון מענטשן, אזוי דארף מען טון, דאס איז דאס איז נהגות אזוי גייט מען טוישן, ער האט געהאלטן אז הלכה מעג, ס'גייט דורך ס'גייט דורך בערך פופציג יאר און דער מלך בארעכנט זיך און ער ברענגט צוריק אלע מענטשן קיין ספרד, ברענגט צוריק די מענטשן קיין ספרד, די אידן, איז עוד חי, תחום רפואה ווערט צוריק א ביזנעס, מילא האט מען שוין ווייניגער די נסיון יעצט ווייל מען קען נאכאמאל ווערן א דאקטער, יעצט גייט נישט דורך צו לאנג און דער דאקטער און דער קעניג מעלדט דער פארטוגאלישער קעניג מעלדט פאר באקאנט אלס דער גרויסער גדול דאן יצחק אברבנאל אז עס איז דא א שמועס פון א גירוש, דער אברבנאל פרובירט וואס ער קען צו שטערן דעם גירוש, למעשה קומט ארויס אויף אים עפעס א בלוט בלבול, בקיצור ער מוז אנטלויפן, ער כאפט אן זיין זיין יונגעל וואס האט געהייסן דאן יהודה בן יצחק אברבנאל, ער איז אויך גאר א גרויסער דאקטער. און ער שרייבט א גאנצע חיבור אויף דעם על כל פנים, זאג אים זיין פרנסה, דא האבן זיי שוין געלעבט אין יענע תקופה, און ער כאפט אים אן מען אנטלויפט פון מען אנטלויפט פון פארטוגאל, אנטלויפט פון פארטוגאל דריי יאר שפעטער מאכט ער א פירוש אויף אבות, נחלת אבות, און ס'קומט צו דער משנה וואס די משנה זאגט מ'זאל נישט מאכן תורה קרדום לחפור בה, און מ'שמועסט פריער אז איינער געווען אין ספרד און איז ארויס פון ספרד איז די משנה געווארן א גרויסער פראבלעם, ווייל ביז דעמאלטס האט מען געקענט מקיים זיין די משנה כפשוטו, דאס איז לכאורה פשוט אין רמב ם, מ'האט געארבעט אפאר מינוט א טאג צו אפאר שעה א טאג whatever ס'איז געווען און מ'האט געהאט פרנסה, און פלוצלינג געט ער זיך א טרעף אין מאראקא, נאכן זיך גיין קיין אמסטערדאם איז ארום געפארן, בקיצור ווער ס'קען די היסטאריע, און גארנישט, און ער האט נישט קיין פרנסה, איז ער מרחיב נחלת אבות אזוי אז די רמב ם, זייער זייער א שארפע רמב ם, למעשה שרייבט ער דארטן באריכות זעט מען אז מ'קען נישט אזוי ווייטער אנגיין, די מציאות איז טאקע אז מ'קען נישט אזוי ווייטער לעבן, און ער שרייבט דארט אינמיטן אזוי אז וואס זאל איך יעצט טון זאגט ער, יעצט האבן מיר נישט קיין פרנסה, וואס זאל מען יעצט טון, זאל מען גיין ווערן טון א מלאכה בזויה? קען מען נישט. זאל מען גיין לעבן ארעם? זאגט ער, דאס קען מען אויך נישט טון. זאגט ער, ה' הפלא, זאגט ער אזוי, ווי ער איז אנגעקומען דארט קיין אמסטערדאם צו יענע מקום איז ווי א מענטש דארף אויסקוקן גוט מען זאל אים אנקוקן. זאגט ער, ווי אונז זעמיר יעצט אין אמסטערדאם, יענע מקום, אויב קומט א מענטש א ארעמאן און ער לערנט פאר א שיעור צו ער זאגט א הלכה מיט א צעריסענע בעקיטשע מיט א צעקנאקטן שטריימל, ס'איז אין דבריו נשמעין. אזוי איז געווען. ס'איז אין דבריו נשמעין. א מענטש קומט אריין ער רעדט א מקום צו ער גייט אויף א פלאץ, מ'דארף נישט, כ'רעד נישט פון א עושר, ער מוז, ער מוז זיין, רופט זיי רופן עס אן presentable, ער דארף, מ'דארף אים אנקוקן. זאגט דעם דער נחלת אבות דארט אין ספר, ווי אונז זעמיר יעצט דא, וואס איז די עצה? לעבן אין הונגער, און ווייל מ'קען דאך נישט ארבעטן, טאר דאך נישט ארבעטן, ארבעטן קען מען נישט, און בעטן געלט טאר מען נישט, און פסק'ענען שאלות, זאגט ער וואס, ווען אריינקומען איינער צו מיר אינדערהיים און ס'איז קלעבן די paint, ער וועט דיך נישט וועלן אויסהערן, ס'איז אטאמאטיש אבער מ'זאל דיך אויסהערן מוזט דיך אויסקוקן, ווייל פאר דעם דאס איז געווען די פראבלעם אין יענע דור, זאגט ער פאר דעם זאגט ער נישט קיין עצה שבעולם, מ'דארף ארבעטן, וואס דען, מ'קען נישט בעטן גרויס געלט, מ'קען נישט נתעשר ווערן, אויב דו האסט געלט טארסטו נישט בעטן, אבער דו האסט נישט קיין געלט, און דו לעבסט נעמסט סך הכל געלט צו קענען ווייטער זיצן און לערנען, דארף מען גיין קעגן דעם רמב ם, און מ'דארף מ'דארף יא נעמען די געלט אנישט וועט דא גארנישט ווערן. יעצט ער איז נישט די איינציגסטע, פון די גירוש שפאניע איז אנטלאפן נאך איינער, אסאך אסאך זענען אנטלאפן, איינער וואס איז אנטלאפן ביי די גירוש שפאניע רש נ ג איז געווען א קליינע יונגעלע וואס האט געהייסן יוסף, באקאנט אלס דער בית יוסף, געווען א קליינע יונגעלע יענע תקופה, און ער האט געמאכט שבעה מדורי גיהנום, דורכגעפארן דריי פערטל אפריקע ביז אנגעקומען קיין ארץ ישראל. אפריקע מיין איך צו פארן קיין מאראקא קיין ליביע קיין אלדזשיר דורך די גאנצע טייל זענען געווען אין יוראפ פאר א שטיק צייט ס'איז א גאנצע היסטאריע זייער אינטערעסאנט על כל פנים ס'האט זיך אנגעקומען ארץ ישראל יענע תקופה אנגעקומען ארץ ישראל איז בית יוסף זוכט א מורא'דיגע חידוש ער האט געמאכט א גאנצע ספר ס'הייסט כסף משנה וואס די חידוש פון די ספר איז איין זאך אז דער רמב ם האט דאך פארשידענע שוועריקייטן דא האט ער פונעם ראבד דא האט ער צו טון מיט די משנה למלך און רב המגיד מיט רב המגיד איז דאך אסאך מאל דא זאכן וואס זענען זייער שווער אין רמב ם, דער רמב ם האט דאך נישט קיין ליין געמאכט קיין הגהות אויך נישט, האט זיך געוואלט אננעמען פארן רמב ם, מ'גייט מאכן א פירוש, וואס די תכלית פון כסף משנה איז איין זאך, דער רמב ם זאל שטימען, דאס איז די תכלית, אפילו די תכלית פון כסף משנה איז אז דער רמב ם זאל שטימען, דער כסף משנה וועט טון וואס ער קען צו טרעפן מראה מקומות ווי ער קען צו פארענטפערן דעם רמב ם, און דאס איז די תכלית פון כסף משנה, אלעס ביז ווען ס'קומט צו די הלכה אין הלכות תלמוד תורה, אז מ'טאר נישט נעמען קיין געלט, פון לערנען, און מ'טאר נישט האבן קיין, ווייל אויב יא איז מען מחלל שם שמים, די געשמועס איז טייטש אסאך ערגערע קללות, געפערליך. דא פלוצלינג ווערט די כסף משנה דער ראבד, אנשטאט גיין פארענטפערן דעם רמב ם און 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 ממתיק זיין, פלוצלינג האט ער גאנץ פונקט פארקערט, ער הייבט אן. די לשון הרמב ם, ווענדט ער די שטיקל פירוש המשניות און ס'הייבט אן, ס'איז נישט דא אזא זאך, ס'קען נישט זיין, הייבט אן ס'איז יא געווען ס'איז נישט געווען, סוף שרייבט ער ענדיגט צו די ווערטער אזוי, איך מיין זאגט ער אז ס'ווענדט זיך וויאזוי מ'לערנט, זאגט ער אויב א מענטש גייט זעצט זיך לכתחילה לערנען ווייל ער וויל רייטן אויפן ציבור, דאס טאר מען נישט, חילול השם. אויב א מענטש זעצט זיך לערנען, און ער לערנט שוין, ער האט שוין נישט קיין פרנסה, דעמאלטס שטיצט מען אים נישט א חילול השם, ווייל ער זעצט זיך נישט לערנען לכתחילה צו באקומען געלט, ער זעצט זיך לערנען. דא קומט אריין א מצות, קומט פאר פסח האט נישט געלט אויף די מצות, קומט דאס העלפט אים, ס'איז נישט לכתחילה מאכט ער דערפון א ביזנעס, ער זעצט זיך לערנען פאר free, נאר בחינה פון פון סוף הכבוד לבוא, דאס איז נישט קיין שאלה. קומט אויס לויט די כסף משנה, איז א איד א בחור זיצט אין ישיבה, און ער זיצט און לערנט, האט ליב האט ליב א דף גמרא, האט חתונה, ער וויל בלייבן זיצן און לערנען, ער בלייבט אין כולל, מעג ער נעמען געלט, ווייל ס'איז נישט אז מ'רעדט פון א איד וואס האט געזעצט געארבעט, לויט רמב ם, לויט לויט כסף משנה איז פשט פון רמב ם אזוי, אז אויב ס'איז דא א איד, ער האט א גרויסע ביזנעס אין trucking, trucking האט זיך צוגעמאכט, טראכט וועלכע פרנסה קען איך נעמען, זאגט איינס א מורא'דיגע בייפאל, קענסט קענסט אריינגיין אין די ביזנעס פון נעמען בחינות, און זיין א כולל אינגערמאן, הלוואי זאל מען צאלן אזויפיל געלט, למשל, דעמאלטס קלאפט א איד אריין אין כולל, ער זאגט איך וויל לערנען אין כולל, וואס לערנען אין כולל, ווייל איך הער אז מען צאלט, יא מען דארף לערנען, okay פיין איך וועל לערנען, דאס זאגט דער רמב ם אז ס'איז חילול השם ביז די גמרא תורה, אבער עס קומט א מענטש זעצט זיך לערנען, און נאכדעם דא וואוילע אידן גוטע אידן וואס פארשטייען אז דער איד כסף מנלן, און מען הייבט אן צו באצאלן, דאס רעדט נישט דער רמב ם, אזוי זאגט דער כסף משנה, ער לייגט צו די שורה אזוי זאגט ער, אפילו ס'איז יכול איז רמב ם נישט מודה צו דעם אויך נישט, ווייל לכאורה זאגט אויס רמב ם נישט מודה צו דעם אויך נישט, פארט אבער זאגט ער אזוי. אלע דורות האט מען אזוי געטון, אונז האבן מקבל געווען פון ירושלמי אז יעדע מאל וואס איז א אם הלכה רפת בידיך פוק חזי מאי עמא דבר. יעדער נעמט געלט און אזוי לעבט מען און אזוי פארט תורה, נישט דא קיין אנדערע וועג, אויב וועט מען דאס אויפהערן וועט נשתכח ווערן תורה פון כלל ישראל און ס'איז ממש א בחינה פון עת לה' הפרו תורתך און מען דארף באצאלן, ס'איז נישטא קיין עצה. די חידוש איז דער בית יוסף אליין וואס שרייבט די ווערטער, דער בית יוסף איז דאך געווען ממש אין זעלבע מצב כדי איז אנגעקומען דארט קיין צפת, אזוי האט געלעבט אן א ישוב ארץ ישראל, איז דאך געפארן אויף די וועג, גרויסע פרנסה איז דארט נישט געווען, די וועג ווי מען האט געארבעט ארץ ישראל איז, האט געארבעט אלע דורות, איז געווען אז אידן זענען געגאנגען קיין ארץ ישראל, און די געלט איז געקומען פון חוץ לארץ, און אזוי האבן זיי געלעבט, און אלע כוללים אין צפת, עס זאל זיין דער מבי"ט, דער מהר"ם אלשיך, רבי גרשון, די אלע זענען געווען אין יענע תקופה, זיי האבן די וועג ווי מ'האט געלעבט האט מען געשיקט א שדר צו חוץ לארץ און מ'האט געברענגט געלט קיין ארץ ישראל, און דאס איז געווען דער מנהג המקום וואס די בית יוסף האט געזען פאר א דבר פשוט אז ס'איז אנדערש ווי יעדער ווייסט און מ'דארף נעמען און מ'מעג נעמען געלט ווייל אנישט וועט דא גארנישט זיין, די שאלה איז וויפיל געלט מעג מען נעמען? מעג מען נעמען א מיליאן דאלער אויכעט? אויף דעם שרייבט ער אין ששיות עקבות רוכלין אין סימן ב' זאגט ער אזוי מ'מעג נעמען געלט כדי מחיותו צו לעבן נארמאל, צו ווערן א גרויסע עושר, עשירות מעג מען נישט אין דברים פשוטים עד מאוד, ווייל עשירות איז וועג אזוי אנדערע אידן אויך, מען קען נישט אלעס אוועק נעמען. אזוי קוקט אויס למעשה זייער קלאר אז אנגענומען די בית יוסף געבט א טויש מיטן תשבץ, געבן א טויש, ס'האט זיך געענדיגט, אפילו די רמב ם זאל זיין גערעכט, מען האט נישט קיין ברירה, ס'גייט קומען א שכחת התורה, ס'נישט דא קיין עצה, מען דארף אנהייבן בעטן געלט פאר די לומדי תורה. יעצט אינטערעסאנט איז די עולם ווייסט דאך אז ארץ ישראל איז געווען אלע תקופות איז געווען כוללים, זיי זענען צפת צו ירושלים, און מען האט געהאלטן אין איין שיקן שדרים זאלן ארום גיין בעטן געלט. א שדר קומט אן, רוב מאל איז שדר געווען א תלמיד חכם עצום, ס'האט געדארפט קענען גיין ווייל וואס וואס מיין פאר אביסל צו פארשטיין, היינט מען קומט פון א מען גייט גיין מען גייט עפעס א כולל אין ארץ ישראל, למשל, וויאזוי ווייסט מען אז די כולל עקזיסטירט בכלל? אפשר עקזיסטירט עס נישט, נישט אז ס'העלפט אבער כמובן, יענער ברענגט מיט א booklet מיט pictures, מען קוקט אריין מיט אינגעלייט לערנען, מען זאגט אה ס'דא א כולל איך ווייס ווי דארטן, בקיצור, אדער יא אדער נישט, בקיצור מען געט געלט, שוין איין בודקין למזונות, שוין דאס איז פיין. אמאל קומסט מיר זאגן פארקויפן א מעשה איך וואוין אין איטאליע, איך וואוין אין פערערא איטאליע, דארט וואוין למשל, קומט א איד זאגט מיר ס'דא עפעס א כולל צפת, זיצן אידן לערנען דארטן, ווער לערנט דארטן? וואס הייסט זיי לערנען דארטן, איך ווייס נישט, די מבי"ט לערנט דארט, ווער איז די מבי"ט? איך קען נישט פון מבי"ט? ניין איך האב נישט געהערט פון מבי"ט, איך נעם זיך נישט אן די אלע colorful בילדער יעדע וואך פון אלע רעבעס, איך האב נישט קיין אהנונג, איך ווייס נישט, איך האב נישט קיין אהנונג, איך ווייס נישט, איך האב נישט קיינמאל נישט געהערט פון די מבי"ט, וויאזוי קען מען וויסן ווער די מבי"ט איז? איז דא איין עצה מ'קען גיין נאך געלט, אז מ'שיקט אראפ דעם sample אליין, אז ס'קומט אראפ א איד און מ'זאגט מ'זעט א איד בעל רוח הקודש, א איד וואס מ'זאגט וואס מ'זאגט קען כל התורה כולה, ער איז א sample, ער איז פון די מענטשן וואס לערנען דארט, כאפט מען אים אז ער איז פון מ'זאגט איז פון דארט, דארף מען קען פארשטייט מען דאך אליין וואס דארט איז דא, אז נישט קען מען דאך נישט געבן קיין געלט. פאר דעם פלעגט מען אייביג נעמען פאר שדרים באקאנטע גדולים ווי למשל די חידא, די מהרי"ט אלגאזי, די אלע זייגע מענטשן האבן געשאקלט די וועלט מיט זייער קדושה צדקות און בקיאות, און זיי פלעגן אנקומען צו צו שטעט, און מען פלעגט אים מכבד זיין מיט דרשות, און ס'האט זיך געגאסן פערל ווערטער, דורם האט אנגעהויבן צו כאפן פון וועם מען רעדט, האט מען געמאכט א מה מצינו און א בנין אב אז ער איז על הכלל כולו יצא, מען קען שלעפן געלט. איז ווען א שדר קומט אן אויף א שטאט האט מען מכבד געווען מיט א דרשה, און לויט די דרשה האט מען געזען פון וועם מען רעדט. וואס זענען געווען די נושאים ווען מען פלעגט רעדן דרשות? מ'גייט אריין די דרשות פון די שדרים, אנהייבן למשל לאמיר גיין צו די ערשטע. דער אור החיים הקדוש. באקאנט דער אור החיים הקדוש איז געווען געבוירן געווארן אין סאלי אין מאראקא. האט אפגעמאכט אז מ'גייט גיין קיין ארץ ישראל עפענען א ישיבה, מ'גייט זיצן און לערנען דארט א גאנצן צייט, אפגעטון והבלי עולם. אבער פארדעם איז ער געפארן יאר תק"ב איז ער געפארן ארום איטאליע צו נעמען געלט. ער האט פארשטאנען מ'קומט קיין ארץ ישראל גייט נישט זיין קיין געלט, מ'וועט נעמען נעמען נגידים זאלן נישט געבן געלט, נאר נגידים זאלן זיך אונטערשרייבן, היינט זאגט מען אזוי payments, מ'זאל שיקן חודש'ליכע תמיכה, אזוי ווי קרן הצלה, אזא בחינה. מ'וועט שיקן תמיכה אזוי וועט מען קענען לעבן דארט, זיי זענען ארומגעפארן צו נגידים, so קודם זענען געפארן צו איטאליע נעמען נגידים, נאכדעם זענען געפארן קיין אלדזשיריע און מאראקא טרעפן תלמידים, ער האט געמוזט האבן א ריכטיגע צייט אז אלעס זאל קלאפן, תק"ב איז ער ארויף קיין ארץ ישראל עפענען דעם ישיבה, האט זיך געמוטשעט און יארן לאנג זאל קענען ארבעטן, האט נעבעך נישט געלעבט מער ווי א יאר, נאך ווייניגער ווי 12 חדשים פון עפענען די ישיבה איז דער אור החיים הקדוש נסתלק געווארן ביי די 47 יאר אלט. אבער ער איז געפארן צאמנעמען געלט פאר די ישיבה וואס ער האט געוואלט בויען, ס'איז באקאנט די חידא האט געלערנט דערום איין יאר ווען ער איז געווען דרייצן יאר אלט, ער שרייבט אריין זיין ספר שם הגדולים, איז ווען ער האט צאמגענומען געלט, וואס איז געווען די נושא וואס מ'האט גערעדט? קומסט בעטן געלט? וואס בעטן געלט? ס'גייט זיין א ישיבה. ס'גייט זיין א ישיבה דארף מען שטיצן די כולל אינגעלייט, נו מאן יימר מעג שטיצן כולל אינגעלייט, ס'איז דא א רמב"ם. מילא איינע פון די בעסטע נושאים וואס יעדער שדור האט זיך געקענט אויפשטעלן אין בית מדרש און זאגט רעדן א הלכה'דיגע נושא, די ערשטע חלק איז געווען עניי עירך קעגן עניי ארץ ישראל, עס איז געווען אויף דעם איז געזאגט געווארן הונדערטער דרשות אויף די שאלה, קומסט פון עניי ארץ ישראל, איך האב דאך דא, איך האב דאך גענוג צרות דא, דאס איז ערשטע קשיא, צווייטע קשיא איז געווען נו א רמב"ם, וואס זאגסטו אז מען גייט געלט אין צפת ירושלים מען לערנט רמב"ם, נו, אויב ס'איז א מלאכה, דרך ארץ, כל תושבי עם דרך ארץ, אויב בטלה, דאך א רמב"ם, וואס טוסטו מיט דעם? ווייל די אלע זענען עוסק געווען אין שדרות האבן געדארפט פארענטפערן דעם רמב"ם, דאס איז געווען נישט די סתירת הרמב"ם, דאס איז די רמב"ם איז נישט קיין סתירה אין ערגעץ, דאס איז געווען ער איז געווען די סתירה מיטן רמב"ם, דארף מען דאך יעצט פארענטפערן. וויאזוי פארענטפערט מען דאס? איז דער אור החיים הקדוש אפאר מאל אין זיינע ספרים, חפץ השם און ראשון לציון, זיינע ספרים, דרשו, אלע אלע אמתע מער ווייניגער די זעלבן תירוץ איך וועל יעצט זאגן, איך זאג עס נאר בקיצור וואס עס קומט אין אלע ספרים קומט אויס די תירוץ זאגט ער אזוי, דער רמב"ם רעדט בימים ההם ווען עס איז געווען מענטשן ראשונים זענען געווען קלוגער ווי אונז, געהאט א בעסערע הבנה פון אונז, געהאט בעסערע זכרון פון אונז, כהיום יום זאגט ער אז עס איז נישט מעגליך פאר א מענטש צו האבן א דזשאב און זיין א מורה אויף איינמאל. די סיבה זאגט ער איז ווייל די זכרון איז נישט ווי אמאל. מילא אפילו לאמיר זאגן אמאל א מענטש האט געלערנט ווי נישט זאגן ווי א לייק א מענטש האט געלערנט לאמיר זאגן אכט שעה א טאג, געארבעט אכט שעה א טאג האט ער עס געקענט מאכן. די קאפ איז געווען שנעל אפן, מען האט שנעל אויפגעכאפט זאכן, מען האט גוט געדענקט זאכן, מען האט געלערנט אפאר יאר, מען איז געגאנגען ללמוד תורה, נאכדעם האט מען געקענט פארבארגן כלים, נאכדעם האט מען געקענט עפעס טון. די כהיום זאגט אז ס'איז געווארן אראפגעקומען א חולשת הדורות, די קעפ זענען ממש זאגט ער ווי די שפיץ פון א נאדל, בקיצור פיצעלע מח, זאגט שוין דער אור החיים הקדוש, וואס האט ער געזאגט תשפ"ד, קענסט זיך קענסט זיך אליין פארשטעלן, זאגט ער דא פיצעלע מוחות, און און די פאקט שטעלט זיך ארויס אז אויב א תורה קען נישט זיין די גמרא אין עירובין דף נ"ד, תורה קען נישט זיין ביי תגרים ביי סוחרים, מען קען מען קען נישט ארבעטן דריי שעה א טאג פיר שעה א טאג און זיין תלמיד חכם, אוודאי קען מען לערנען פלייסיג, מיט אידן בעלי בתים אוודאי קען מען לערנען מ'קען קענען תורה, אנקומען צו א מצב פון זיין א רב אדער פירן דין תורות אדער זיין עוסק זיין אין א שווערן גט, דאס קען מען נישט, עס איז איין וועג איז דא, מ'איז זיך ממית באהלה של תורה 24 שעה, מ'פלאגט זיך אויס פאר, מ'קען נישט, מ'פלאגט זיך אויס, דאס איז קענען דורות הראשונים, האט מען געקענט פארלאנגען פון א מענטש ארבעט און לערן, פאר דעם האט רבי יוחנן בן סנדלר געמאכט שיך, פאר דעם האט רבי שיע געווען א פחמי, האט איי וועגן די גמרא, ווייל ס'איז געווען אנדערע מינע קעפ, ס'איז געווען אנדערע מוחות, ס'איז געווען א אפנקייט, ס'איז געווען די לופט איז געווען לויטערער. בימינו אלה זאגט ער, אבער הייסן פאר א מענטש ארבעט גייט פון אים גארנישט ווערן. נו אויב אזוי קומט אויס א בחינה פון עץ השם פיירות תורתך, מען האט נישט היינט קיין ברירה, היינט קען מען נישט טון ביידע אויף איינמאל, פארדעם דארף מען שטיצן לומדי תורה, ווייל אז נישט, אז נישט גייט, אז נישט גייט, אונז האבן שוין נישט די זעלבע כח פון אמאל, דאס איז געווען די תירוץ פון דער אור החיים הקדוש, די חידא'ס תירוץ, מורא'דיגע געשמאקע תירוץ. חידא איז דאך געווען שדר, און חוץ די חידא איז געווען א א א חיים תלמיד פון אור החיים הקדוש, חוץ איז געווען א גרויסער גדול, איז געווען א גרויסער מחדש אויך. איז די חידא קומט אן אויף א פלאץ, און דאס איז דאס איז דאס איז די נושא פון די פון די פון די סוגיא, די נושא איז דאך נו, רמב"ם, וויאזוי קען מען געבן געלט פאר גדולי ארץ ישראל? איז דא א רמב"ם, אזוי קומט א מורא'דיגע תירוץ, וואס די תירוץ גייט מחייב זיין דעם ציבור, הערטס א פלא פון א תירוץ. ס'איז א דרשה וואס מ'קען נוצן למעשה, זאגט ער אזוי, דער רמב"ם רעדט, איך מיין ס'איז גאנץ קלאר מבואר אין רמב"ם, רמב"ם רעדט זאגט ער א מענטש גייט, ער גייט ארום נאך געלט, ער לערנט, און ער הייבט אן צו זיין, נו, איך לערן, איך לערן, אז איינער ווייסט וואס איז א תורה, וועט דיך הייסן לערנען. אבער דאס איז אמאל זיכער, טויזענטער מאל זעט מען זיך אין חז"ל אז מ'דארף געבן געלט פאר תלמידי חכמים, ווערט דאך אן א שיעור מאל די עצם פון די ארון גייט פאר די מחזיקי תורה, יששכר זבולון, ס'איז דא אזעלכע גמרות, וואס טוט דער רמב"ם מיט די אלע הונדערטער גמרות וואס מ'זעט קלאר אז ווער ס'געט א קלמי ודורא לתלמידי חכמים כאילו יקרב ביכורים, ס'איז דא טויזענטער מאמרי חז"ל מיט הלכות וואס מ'זעט דאך קלאר אנדערש ווי דער רמב"ם, וויאזוי גייט דער רמב"ם פארענטפערן די אלע זאכן? איז דא א פשוט'ע תירוץ דארף מען זאגן, ס'ווענדט זיך. אויב די לומד תורה קומט אן צו אזא מצב נעבעך, אז ער מוז ארום גיין מיט א ביכל און אליין collect ן פאר זיך, דאס איז חילול השם, דאס איז בזיון התורה, פשט אז ער פארלאנגט מ'זאל אים, ער פארלאנגט, ער קומט מיט א מיט א מיט א קומט א תביעה, באצאל, דאס דאס רעדט דער רמב ם, אבער אויב אידן האבן שכל, בעל בתים האבן שכל, זיי פארשטייען די חשיבות התורה, יענער בעט גארנישט, מען געבט א טשעק פאר יענער בעט, אסר'ט נישט קיינער, דאס איז דאס איז די מצוה, ס'איז אסר'ס ווילן. אז ווען יענער איז שטיקט זיך און ער הייבט אן צו מאכן א קאמפיין פאר זיך אליין אייגענע טיי אוונט, פון דעם רעדט דער רמב ם. אבער במקום וואס די עולם האט שכל און מ'ווייסט זאל נישט צוקומען צו דעם, און מ'געבט אים פאראויס, דאס איז דאך אלע ח ח און דעם זייער גוט פארענטפערט, יששכר'ס ווילן שטייט דאך קלאר אין רבינו ירוחם, מ'קען נאר מאכן די געשעפט פון יששכר'ס ווילן פאר מ'לערנט. כאטש קומט א איד, וועט זיך, דעם איך צו, קומט א איד, לאמיר מאכן א געשעפט, דאס איז נישט קיין שום איסור. נו, ווען? בוי ווי זי לויפט, פארקערט ביידע באקומען די שכר. אבער אויב אבער אויב דו קומסט נאכדעם ווי א שנארער, דא דא דאס איז די פראבלעם. מילא לענינינו זאגט די חידא, האט ער געבעטן דעם חשוב'ן ציבור, זאלן האבן שכל און מ'זאל זיכער מאכן אז טרם יקרא ואני אענה, מ'זאל יעצט געבן געלט פאר ירושלים, נישט ווען ס'וועט שוין זיין צרות, דעמאלטס מעג מען שוין נישט בעטן געלט, דאס איז קלאר. דאס איז געווען תירוץ פון די חידא, ער שרייבט אויך אין ברכי יוסף אויך, וויאזוי מ'קען ממתיק זיין דעם רמב ם, עס ווענדט זיך וויאזוי מ'בעט עס, פארדעם צו נאכדעם. יעצט, מ'זאל נישט מיינען אז מ'האט פארשטאנען אז מ'האט פארשטאנען דעם חידא, נישט אייביג האט מען אים אויסגעהערט. כ'האב געברענגט דא א copy פון צעטל מ'קען עס אליין קוקן ווייל איך פיל אנדערש וועט מען מיר נישט גלייבן. דאס איז א copy פונעם ספר און עס איז געווען א גרויסער גדול אין יאר תק אין ירושלים געהייסן הגאון רבי רפאל מיחס איז געווען א ספרדישער גדול און ער שרייבט אין א ספר מזבח האדמה און פארוואס ס'הייסט מזבח האדמה וועט איר שוין פארשטיין נאך איר וועט הערן וואס דא שטייט. מזבח האדמה איז א גאס פון שולחן ערוך. שרייבט ער אזוי אין ספר מזבח האדמה שרייבט ער אזוי ער רעדט לגבי הלכות תלמוד תורה צו מ'מעג נעמען געלט צו נישט שרייבט ער שרייבט ער די ווערטער אזוי מאריך ווערטער אזוי דער כל שכן, ער זאגט נישט וועם ער מיינט, מען דארף אליין פארשטיין, כל שכן למי שהושיבו ראש ישיבה, וועם מען האט געמאכט א ראש ישיבה פאר אכצן יאר, און ווער ס'איז א ראש ישיבה, ווער ס'איז א ראש מתיבתא פאר 11 יאר, והוא בדוחק און האט נישט קיין געלט, ובניו ובני בניו, זיינע קינדער און זיינע אייניקלעך עניים מרודים האבן נישט קיין פעני, רובם מתעלפים ברעב, רוב נעבעך חלש'ן אוועק פון הונגער, און נישט קיין ספק ביי מיר אז די הלכה פון די מענטשן זענען חי וקיים, אז דער באשעפער, הוא מבקש את הנרדף, אמן אמן כן יהי רצון. כ'מיין ס'איז גענוג שארף. כ'ווייס נישט וויל טייטש. וועם האט ווער אויב איז דא א מצה זאגט ער אז דא א איד, ער זאגט נישט ווער דער איד איז. וואס דער איד וואוינט און ער איז שוין א רב פאר אכצן יאר, ער איז שוין שיעור פאר 11 יאר, האט נישט קיין פעני פאר די נשמה און די קינדער הונגערן אים אוועק. כ'ווייס נישט ווי צו די תשבץ איז גערעכט צו די רמב ם איז גערעכט, מ'קען מאכן גאנצע מחלוקת צו די מעשה רוקח ציט יא צוריק צו די פאר באריכות ציט יא צוריק צו די נחלת אבות איז יא גערעכט, איין זאך ווייס איך יא, ווען דו זעסט א תלמיד חכם גייט אויס פאר הונגער און דו קומסט אן מיט א רמב ם, זאלסטו וויסן אז חי וקיים דער באשעפער הוא יבקש את הנרדף, אמן כן יהי רצון. אזוי שרייבט ער אינעם חיבור. זייער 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 שארף. פשט איז נישט יעדער האט אייביג געכאפט דעם ווינק, אבער ער האט געהאלטן פאר דבר פשוט, אז תלמיד חכם זיצט און לערנט, אז יענער בלוטיגט, וואס איז די שאלה? בקיצור, והדברים עתיק, ס'איז פשוט. איך האב פארזוכט צו פארשטיין מ'זאל זיך נישט איינרעדן אז אייביג האט עולם געכאפט די ווינק. אסאך מאל האט מען נישט געכאפט די ווינק, עס איז אזוי ווי ער שרייבט אליין. קוקטס אריין די הקדמה פון דעם מזבח האדמה, איר זעט וואס טוט זיך דארט, פחדים. בקיצור. על כל פנים, וויאזוי זאל נאר זיין מיט דעם, מיט דעם, מיט דעם, מיט דעם, די מהרשל האט געוואוינט אין פוילן, און אין די צייטן פון די מהרשל אין פוילן איז, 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 איז יא געווען די פרנסה פון ריבית, אין די צייטן פון די רמ"א, מען קען בארגן פאר גוים, און די מהרשל שרייבט זייער קלאר, אויב קענסטו מאכן געלט פון ריבית, איז זיכער גוט, ווייל ס'איז א מלאכה קלה, אויב מוזטו ארבעטן אפאר שעה א טאג איז נישט קיין שום ספק שבעולם עת לעשות לה' הפרו תורתך, מען קען נישט זיין א ארבעטער מיט לערנען אויף איינמאל, זעצט זיך לערנען, דארפסט באקומען געלט פאר דעם, איי איך גיי טון א אנדערע side, נישטא קיין side job. ריבית איז נישט קיין side job, ריבית זאגט ער איז נישט קיין זמן, ס'האט נעמט נישט קיין צייט, מ'קען די מעשה מיט די רשש יא מיט דעם גמרא, נעמט נישט קיין צייט, סתם אזוי קען מען נישט. יעצט פון דעם יסוד פון דעם פון די אלע, אזוי נעמט נאך די ש"ך טורי זהב, אלע גייען נאך דעם מהרשל'ס פסק, נאך די יסוד קומט אויס זייער שטארק, אז אפגעזען צו מ'מעג יא צו מ'מעג נישט, עת לה' הפרו תורתך, אז נישט וועט נישט זיין קיין תורה, דארף מען באצאלן געלט פאר כולל אינגעלייט לומדי תורה, פאר דעם טאקע געווארן די אלע כולל אינגעלייט, ס'איז היינט געווארן באקאנט די היסטאריע, קודם האט אנגעהויבן קאוונער רב נאכן חפץ חיים האט געהאט א כולל, קודם האט אנגעהויבן ביי די ליטווישע וועלט צו אנגעהויבן די כוללים, נאכדעם איז געווארן איבערגעקומען צו די חסידישע וועלט די חלק פון כוללים לומדי תורה וואס זיצן און לערנען, באקאנט אפילו הגאון רבי שאול בראך באקאנט פון קאשוי שרייבט אין ספר שאול בחיר השם ער איז געווען קעגן לערנען אין כולל, קוקטס אריין דארטן, מיט דעם אלעם שרייבט ער אין זיין ספר שאול בחיר השם אין די הקדמה, ער וואלט געהאלטן די שענסטע זאך וואלט געווען פאר יעדע קהילה אז יעדע כיתה וואס האט חתונה, קומט 25 בחורים 20 בחורים פון א כיתה האבן חתונה, נעמט מען זיך צאם די כיתה, פאר מען גייט ארויס צו די גרויסע וועלט פון ישיבה, און מען נעמט פון די גאנצע כיתה, יעדע צען בחורים נעמט מען איינעם, ס'הייסט ניין בחורים נעמען איין בחור, וואס מען ווייסט אז דער בחור איז א ירא שמים, א תלמיד חכם, מען לייגט אראפ די ס'איז א כלי לאמיר עס אנרופן, און די אלע ניין זאלן אפמאכן ביי זיך אז זיי עפענען א אייגענע כולל, זיי גייען געבן א צענטל פון א ניינטל פון זייער געלט, גייען זיי געבן פאר דעם לומד תורה. זאגט ער, דער לומד תורה פאר זיך אליין וועט קענען לעבן גוט, ווייל א לומד תורה דארף דאך נישט גרויסע expenses, ער לעבט דאך אויף א אנדערע מין budget. אזוי וועט זיין יעדע ניין אידן וועלן האבן איין אידן וואס זיי שטיצן און קענען דאן זיצן און לערנען ווייל דאס איז די גרעסטע חשיבות מען קען געבן, נישט זאגט ער וועט נישט זיין קיין מראות און קיין דיינים, וועט נישט זיין ווייל איינער וויל ווערן א דיין דארף זיין אין כולל יארן לאנג, זיך לערנען יארן לאנג, ענדליך קומט שוין ערגעץ אן מוז ער גיין בהכרח ארבעטן ווייל ער האט נישט קיין פרנסה, איז א שאד, ווי גייט מען גייט מען עס פארלירן, ווי מען קען עס זען בחוש, ווי איך מעג עס זאגן, ווי מען קען עס זען בחוש, איז אז די telephone book קומט דאך קומט דאך ארויס יעדעס יאר, ס'ווערט דיקער און דיקער, קיין עין הרע עס קומט זיך צוזאם הונדערטער אידן קומט זיך צוזאם, די געלע pages פון telephone book ווערן יעדעס יאר דיקער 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 דיקער, די גרינע pages, די בלויע pages ווענדט זיך וועלכע איר קוקט, די בלויע ווערט אייביג די זעלבע זאך, זעלבע size, ס'רוקט זיך נישט צופיל, ווייל זייער אסאך וואס האבן געקענט ליגן אין די בלויע pages זענען היינט אין די געלע pages, האבן נישט געהאט קיין ברירה. יעצט זאגט ער פארדעם, בקיצור, איך קען מיט דיך לעבן פון ערגעץ, פארדעם זאגט ער אז מ'האט לכתחילה אויסצאלט, ער ווייסט ער האט עפעס א פלאן, יענער האט זיך אריינלייגן אין לערנען, וויסן, נעם אן די אלטע היים איז געווען אסאך מער רבנים, ווייל א רב איז געווען א פרנסה, מ'האט געגעבן געלט, מ'האט זיך מתיר געווען נעמען געלט פאר רבנות און באלד שמועסן פארוואס, ס'איז געווען מיליאן קליינע שטעטעלעך, געווען מיליאן קליינע שטעטלעך, געווען מיליאן רבנים, אטאמאטיש א מיליאן אידן געקענט זיצן און לערנען. וויאזוי זאל זיין, ער שמועסט אויס די חלק פון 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 יא געהאלטן פון דעם, איצט למעשה די שאלה געווארן אונז גיימער שוין, אונז גיימער שוין, אונז גיימער שוין רעדן פון דעם, שוין רעדן פון כפרה גיימער שוין רעדן פון דעם, דאס איז טאקע די נעקסטע זאך אויף אונז, נאר יעצט אויפן צעטל, אנגעהויבן צו געבן געלט פאר כוללים, פארשטאנען ס'איז א געהעריגע נארמאלע זאך, מ'געבט געלט פאר כולל אינגעלייט, איז געווארן יעצט א פארקערטע שאלה, איז די כולל מחיוב צאלן די געלט פאר די כולל אינגעלייט, צו ס'איז א מתנה, למאי נפקא מינה, קומט א אינגערמאן ער גייט אריין אין א כולל, ער שרייבט זיך איין, קומט אזוי אין צווייטן חודש אריין אין כולל, נישטא קיין טשעק, גייט צו גייט צו די ראש הכולל, נו, ס'איז א גאף, מ'מעג זאגן נו? פריער אויסגעשמועסט אז לויטן בית יוסף, כסף כסף משנה טאר מען נישט זאגן די נו, לויט די חידא טאר מען נישט זאגן נו, אויב ס'קומט קומט. נאר משום עת לעשות מפאר תורתך מעג מען זאגן, אלס מפאר תורתך זאגט מען די נו, וואס וועט זיין תכלית? וואס וועט זיין תכלית? זאגט ער I'm sorry מ'האט געמיינט מ'האט געטוט, נישטא קיין געלט. מארגן, נעכטן, אייערנעכטן. עס קען זיין אפאר אינגעלייט זיי ווילן רופן דעם כולל צו דין תורה. איך מיין, עס איז גענומען א ארבעטער, א מענטש נעמט א plumber און decide דריי חדשים ארום האט נישט קיין געלט, באצאל! די כולל טענה'ט, כולל איז נישט קיין זאך וואס איך האב דיך אונטערגענומען צו באצאלן, כולל איז א זאך וואס איז א צדקה, עס איז א מין צדקה, עס איז א מין גוט גוטהייסונג וואס מען טוט פארן ציבור, אבער עס איז נישט עפעס, דו קענסט זיך נישט מחייב זיין, דו קענסט גארנישט טון. איז דא א תשובה פון מהרש"א אלפנדרי, וואס איז א באקאנטער גרויסער מקובל געווען, וואס ער שרייבט אין זיין ערך זכרון נפלא געהאט באקאנט ער איז אוועק איבער די הונדערט, ער איז געווען זייער זייער אלט ווען ער איז אוועק, און זיי זאגן פאר זיין פטירה פלעגט מען פרעגן א שאלה, דו קענסט זאגן אזוי, איך האב א ריזיגע ספרים שאנק, גיי די ניינטע שאנק, די פערדע ספר, זעקסטע בלאט, דארט וועסטו טרעפן די תשובה אויף דיין שאלה, איך האב די לעצטע מאל איך האב געקוקט די ספר איז געווען זיבעציג יאר צוריק, עפעס א עפעס א שרייבט די מהרש"א אלפנדרי איז דא א תשובה פון אים אז ס'איז געווען עפעס א גרויסע גביר וואס האט געדארפט געבן געלט פאר א ישיבה אין ירושלים, און נאכדעם האט זיך אויסגעטריקנט די קאסע, צו איך ווייס פונקטליך וואס ס'איז געווען, נישט געהאלטן ביים שיקן קיין געלט, און די כולל האט אים געהאט מורא'דיגע טענות. פרעגט די מהרש"א אלפנדרי אין די תשובות צו איז דא א איסור פון בעל תלין נישט צו צאלן א כולל אינגערמאן צייטליך. וואס זאל מען זיכער בכלל צאלן א כולל אינגערמאן פריער געשמועסט איז א שאלה, למעשה איז אש פון פייער צו צאלט מען יא. איינמאל צאלט שוין יא, פשט איז אז ס'איז א צדקה, און תומכי שבת קומט נישט אן איין וואך צו א איד אינדערהיים קען ער האבן טענות, פרייטאג צו קומען לעצטע וואך, כ'מיין וואס איז, קען נישט האבן קיין טענות, קיינער sign ט נישט קאנטראקט מיט קיינעם, דא די גאנצע זאך פון א כולל איז דאך א מצוה, יא יא נישט נישט, זאגט די מהרש"א אלפנדרי די חידוש אז ס'ווענדט זיך וויאזוי מ'לערנט אינעם כולל. אויב איינער קומט אריין און קען לערנען וואס ער וויל, דעמאלטס איז א צדקה אקציע, אבער אויב דער כולל האט בחינות און דער כולל הייסט דווקא לערנען די שורה מיט דווקא יענע שטיקל, ארבעסטו פארן כולל אויך, איך קען לערנען אנדערע סוגיא אויך, און אז זיי הייסן דיר, זיי הייסן דיר וואס צו לערנען, דאס איז שוין א גענוג א סיבה זאלן האבן איינער'ס חיות. ס'דא א שיינע תשובה פון שבט הלוי, איז א שיינע תשובה אויף דעם, שבט הלוי זאגט אז יארן לאנג האב איך מיך, אין חלק ח' סימן שט"ו, איר קענט עס נאכקוקן, שבט הלוי שרייבט, שנים רבות האב איך מיך געמוטשעט מיט די שאלה צו א כולל אינגערמאן איז א ארבעטער צו א צדקה א מענטש, איך האב נישט געוואוסט וואס דאס איז, למעשה האט ער איינמאל די קאלום אנגעהויבן אז מען בעט יעדעם איינעם בעט מען אריינצוקומען צייטליך, א זייגער, א זייגער מיינט אז דו ביסט בעל הבית, אזוי ווילאנג עס איז נישטא קיין זייגער, דא א ישיבה מען לערנט, יעדער מען קומט און מען גייט, מען צאלט געלט אויכעט, אבער אויב עס איז נישט דא צען דרייסיג גייט אראפ פינף דאלער, דאס טייטשט אז דו ארבעטסט דא, מוז זיין א צען דרייסיג, אויב איז דא א זמן קען זיין מ'האט עובר אויף בעל תלין, ווייל יעצט איז שוין נישט יענער לערנט, ער איז שוין די ארבעטער אויך, די ארבעטער פאר דיר אויך, ס'איז א גרויסע חידוש פון שבט הלוי דאס, אבער למעשה ס'קען זיין נאך א נפקא מינה, צו ראש הכולל מעג ארויסגיין פון א כולל אינמיטן זמן, צו ער איז זיך מקבל קנין, וואס? געהעריגע דזשאב. אה, יא, אבער ס'איז וועגן תורה, ער מאכט א, ער באקומט געלט וועגן תורה, נאר וואס דען, די תורה'דיגע דזשאב מוז זיין א ספעציפישע זייגער, מילא פאר דעם הייסט שוין, שמועס מיר אויס, כ'זאג נישט להלכה, שמועס מיר אויס די זאך ווי ס'איז דערקייקלט אז פון אסור, איז גאר געווארן א מצב וואס איז ענין פון בעל תלין, אזוי ווייט איז געפארן די די 800 יאר די שינוי, מחמת די שוואכקייט פון די דורות און מחמת שטייט אין יערות דבש אז שטייט אין יערות דבש אז פאר אמת פארן עולם איך רעד בדרך כלל נאר א שעה און איך בין שוין יעצט נאך א שעה און בערך אויפן צעטל ווער ס'קוקט זעט אז ס'איז נאך דא. געבליבן נאך צוויי צעטלעך, ממילא ווייס איך נישט וואס איך זאל טון, רב שי' וואס זאגט איר מיר גייען ווייטער, ווער ס'וויל קען זיך אויפשטעלן, איך פרוביר צו מאכן שנעל. ביי מיר דא איז נישט קיין געלט, overtime אפשר יא, מער צו קען overtime יא, מ'קען שוין שמועסן, ס'קען overtime יא, איך וויל נישט חלילה וחס קיינעם וואס פילט עס איז צו לאנג, איך מיין ער קען זיך אויפשטעלן חלילה וחס, איך וויל נישט זיין א, איך וויל נישט, איך וויל נישט, איך וויל נישט קיינעם אויפהאלטן, פשוט איך האב מיך פאררעכנט מיטן זייגער, אנטשולדיגט. איז אזוי, מ'רעדט נאך נאך אפאר מינוט דא, מ'גייט זיך שמועסן אז כולל האט מען א שטיקל היתר, איי ס'שוין פאר עשרה מ'האט נישט קיין ברירה, שוין. יעצט דא ווערט נאך א שטיקל עצה וואס מ'קען זיך אן עצה געבן מיט מיט מאכן געלט, און דאס איז די חידוש פון די מהרשל. מהרשל איז געווען א גרויסער ראש ישיבה אין לובלין, ער האט געהאט אסאך בחורים, און די מהרשל אליין שרייבט אויך אז ס'קומט צו א איד און האט פארגעלערנט, א גאנץ אינטערעסאנט, שרייבט ער אינמיטן דארטן אז מ'פלעגט געבן געלט פאר די פאר די פאר די ישיבה, ס'איז געווען שכר לימוד, שרייבט אינמיטן מהרשל די ווערטער, שך ברענגט עס אראפ, אויב שרייבט דער מהרשל, ביסטו א איד וואס וואס קען פארן ציבור, די ציבור קען געניסן פון דיר, כאטש נישט אז דו זיצט אין א כולל דו לערנסט, פאר מענטשן די ציבור קען געניסן פון דיר, און דו ווילסט נישט דו ווילסט נישט נעמען געלט פון ציבור ווייל דו ווילסט נישט נהנה זיין מכסה של תורה, זאלסטו וויסן אבן היא בידו, עס איז אן עבירה. פארוואס אבן היא בידו? זאגט ער אזוי, די גאנצע שמועס איז קומט א איד זיצט סתם און לערנט, איז א טוען ונטען, יא געבן געלט נישט געבן געלט, אבער אויב די ציבור איז נהנה פון אים, די פשט איז די עולם אין א וועג איז אפילו מסכים צו צאלן, נישט אזוי ווייט ווייל ער לערנט, פשוט פאר די services וואס יענער להבדיל וואס יענער שטעלט צו, ענליך דעם איז א תשובה איז א שיינע תשובה דא אין איטאליע אין ת"ע פון רבי שמואל אבוהב, באקאנט אלס בעל ספר הזכרונות, ער שרייבט אז אין איטאליע איז געווען אזא מין מצב, ס'איז געווארן זייער שוואך אידישקייט דארטן, באקאנט אז די שוואכקייט וואס איז געווען אין דייטשלאנד פון די פון די אלע משכילים איז געווען אין איטאליע סאך סאך פריער, ס'איז געווען א מורא'דיגע פרייהייט דארטן, ס'איז געווען געפערליך די מצב, זאגט ער קיינער קוקט זיך נישט אום אויף די בחורים דרייען זיך אויף די גאסן, ס'איז געפערליך די מצב פון אידישקייט, שרייבט ער פאר אים דארטן א בריוו האט ער איך בעט דיך בתחנונים גדולים, נעם געלט, ווער א ראש ישיבה, הייב אן טון אין שלום בית, הייב אן העלפן דעם ציבור, ווייל אונז האבן נישט, אונז האבן איין לאמיר, מוזט דיך מיט זיי, איי בעטס געלט, דאס איז נישט קיין חסרון זאגט ער, ווייל דו גייסט דיך, יותר ממה שבחינה יותר ממה שהעגל, די עולם וועט דיך gladly צאלן, נישט פאר די תורה, פשוט פאר איינער, איינער זאל, איינער זאל פארלערנען שיעורים, איינער זאל עפעס טון, דאס איז נישט קיין שום שם, שברי ברענגט צו הלכה אין סימן רל"א. דאס איז נישט אזוי פשוט דער חידוש פון דבר שמואל, אויסשמועסן יעצט בקיצור, ווייל די זייגער איז שוין שפעט, אבער דאס איז א גרויסער חידוש. ס'איז קלאר און דייטליך הלכה אין שולחן ערוך קיינער איז נישט מחולק, ס'איז א אפענע גמרא, קיינער קען נישט מחולק זיין פאר א שטיקל גמרא אין בכורות דף כ"ט, זאגט די גמרא, הנוטל שכר לדין, א מענטש נעמט געלט צו פסק'נען, איז כפשוטו כמשמעו דיניו בטלים. דינו בטל, גארנישט. מענטש גייט להעיד, עדות זאגן, עדותיו בטלות, להזות, גארנישט. בעט נישט קיין געלט. פארוואס? די גמרא זאגט עס, און א פסוק, ראה למדתי אתכם, זאגט די אייבערשטער ראה למדתי אתכם, וויאזוי? חינם, מה אני בחינם, פונקט ווי איך בין פאר free, אף אתה בחינם מוזטו אויך זיין פאר free, מען קען נישט טון קיין מצוות מיט געלט, נישטא אזא זאך, מען קען נישט הייסן טשארדזשן געלט פאר א service אין תורה אדער אידישקייט ווייל דאס איז בחינם, דאס איז פאר free, מען קען נישט אזוי מאכן. אזוי ווייט גייט די ענין פון פאר free, אז מען טאר נישט מאכן מצוות פאר, אז מצוות זאל זיין בחינם, הערט הערט ווי ווייט דאס גייט. באקאנט אלע גדולי הפוסקים האבן אסאך געטון די שאלה צו איז דא אזאך ווי השגת גבול אויף ספרים, ס'קומט א איד, מאכט א ספר, צו מעג קאפיען דעם ספר, היינט איז מער נוגע די שאלה מיט CDs קאפיען, השגת גבול. און די שאלה איז געווען, עס קומט א איד ער מאכט א ספר, קומט א צד איד ער גנב'עט דעם ספר, גנב'עט, כ'מיין צו זאגן ער קאפיט דעם ספר אייגענע חידושים. זייער אסאך גדולי הפוסקים האבן בעצם געהאלטן ס'איז נישטא קיין שום איסור גניבה, וויבאלד זיי האבן געהאלטן אז מה אני בחינם אף אתה בחינם, גניבה טייטשט אז דו own סט די תורה, ס'איז דיין תורה, ביי תשובת צמח צדק אין סימן ע' שרייבט אז דער בעל התניא איז געווען א, באקאנט בעל התניא איז געווען א גרויסער מחדש, געמאכט חיבורים נפלאים, דער בעל התניא שולחן ערוך הרב און ספר התניא ועוד, זאגט דער בעל התניא איז קלאר זאגט ער אז די תורה האט נישט באלאנגט פאר אים, די חידושים פון דעם בעל התניא שרייבט דער צמח צדק איז געווען וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן א בחינה פון חכמתו, א העכערע אצילות, דאס באלאנגט נישט פאר אים, די פרינטן דעם ספר איז א שטיקל תורה נישט זיינס, ווייל זיי האבן געהאלטן אז מען איז נישט דא קיינמאל קיין איסור פון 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 השגת גבול במקום וואס איז תורה, ווייל תורה באלאנגט נישט פאר א מענטש, מה אני בחינם אף אתה בחינם, נישט דא אזא מין זאך. איז ביי tapes אביסל אנדערש ווייל tapes איז מוזיק, ס'איז נישט קיין תורה, תורה איז די זאך פון מה אני בחינם. אז מ'רעדט פון tapes פשוט זאגן פאר אסאך מאל אידן פרעגן מיר, איז כדאי איך זאל זאגן ברבים איינמאל, אז מיינע tapes פון מיינע שיעורים דא וואס מ'געט וואס מ'האט שוין געגעבן אין די בית מדרש זייער אסאך שיעורים, אז די tapes זענען נישט באלאנגט נישט פאר קיינעם, כ'האב נישט אונטערגעשריבן contract מיט קיינעם אז די tapes באלאנגט פאר זיי, און פארקערט ווער ס'וויל עס קאפיען בחפץ לב, און כל המוסיף מוסיפין לו, און מ'קען צולייגן אויב מעג מען לייגן אויב מעג מען מאכן א תנאי מיט קאפיען וואס איז שוין אויסשליסן נישט דא אזא זאך מ'קען נישט, באט למשל מ'וואלט ווען מעגן מאכן א תנאי, וואלט איך געלייגט א תנאי די איינציג צו קאפיען מיינע שיעורים איז נאר אז מ'קאפיט עס פאר נאך פינף מענטשן, ווייל נאר אזוי מעג מען עס קאפיען, נישט אז מיט די תנאי איז קיין תנאי, מ'שמועסט דא באריכות אז מ'קען נישט מאכן א תנאי, אבער למשל מ'זאל ווען קענען, און קיינער קיין פארקערט יעדער בחינה פון ווער ס'וויל קען עס הערן שמועסן ארויס, אבער תורה'דיגע tapes האבן זיי אויך געהאלטן אז ס'נישט דא קיין ענין. יעצט למעשה ווי ווען מעג מען יא בעטן געלט? זאגט די גמרא איינמאל מעג מען בעטן געלט א גמרא אין כתובות. מען מעג בעטן בטלה דמחך. די גמרא האט אז קרנא איז געווען א באקאנט קרנא איז געווען א חבר פאר שמואל ער האט דאך פארהערט רב גמרא פון שבת דף ק"ח פאר ער איז געקומען קיין קיין דער קרנא איז געווען א גרויסער דיין און ער פלעגט בעטן גרויס געלט פאר דין תורות וויאזוי? זאגט די גמרא ווייל ער איז געווען א גרויסער מומחה אין שמעקן וויין ער פלעגט קענען אריינגיין אין א קעלער און שמעקן די acid level די sulfites פון די וויין צו מ'זאל שטעלן די וויין צו נישט, און ס'איז געווען א זייער א professional job, מ'האט פארשטאנען אז ווען ער גייט זיצן ביי די דין תורה גייט ער פארלירן אסאך געלט, איז געווען א שכר בטלה דמחך, יעדער האט פארשטאנען אז אויב גייט ער נישט גיין דארט וועט ער פארלירן געלט, האט ער געמעגט בעטן טייער געלט ווייל מ'האט פארשטאנען אז ס'איז נישט די געלט פאר די דין תורה חס ושלום, ס'איז די געלט וואס ער האט שאדן פארן קומען צו די דין תורה. אזוי זאגט די גמרא. איז דא א מורא'דיגע חידוש אין חתם סופר, זאגט די חתם סופר אזוי, בימינו אלה זאגט די חתם סופר אין די תשובות אין סימן קס"ד, איז יעדער רב מעג בעטן געלט פונעם ציבור, איי וויאזוי קען מען בעטן געלט? לכאורה מעג מען נישט בעטן געלט מה אני בחינם ואתה בחינם, העלפט אמאל א איד, זאגסט א דרשה, אידישקייט, איך מה אני בחינם ואתה בחינם, ווי קענסטו בעטן געלט פאר דיינע services וואס טוסט פארן ציבור, ס'איז מה אני בחינם. זאגט חתם סופר אזוי, יעדער פארשטייט אליין אז צו זיין א רב קען מען נישט טון קיין אנדערע ארבעט, מען קען נישט, נישט דא קיין מציאות, ביסט א רב ביסטו פארנומען דעם 24 שעה, דרשת חתם סופר איז א מורא'דיגע חתם סופר זאגט ער אזוי, בעצם יעדער איד זעצט זיך לערנען, אפילו לערנען פאר זיך אליין, עס קומט א איד זאגט אים איך האב א שאלה, איך וויל וויסן פשט אין די תוספות, איז מחיוב צו צו מאכן די ספר און לערנען מיט יענעם. מ'דארף זיין דא zero selfishness ווען עס קומט צו תורה, מ'איז גאנץ גאנץ וועג ענטפערן יענעם, נאר וואס דען? סתם א מענטש קען דארף עס נישט טון, איך בין נישט מחיוב צו ענטפערן יעדן טעלעפאן call, ווייל איך בין מחיוב צו מאכן פרנסה, די חיוב הפרנסה פאר די ווייב און קינדער פון מדין כתובה קומט פאר דיין תשובה וואס דו דארפסט האבן דיין שאלה, דארף איך מעג איך יעצט מאכן פרנסה ווייל דאס קומט פאר דיין שאלה. איז די וועג זאל נישט פאסירן זאגט ער איז מ'נעמט א רב מ'געט אים געלט, פרנסה דארף ער שוין נישט, יענע רגע דארף נישט פרנסה, האט איז ער בחיוב צו ענטפערן יעדן איד יעדע שאלה, 24 שעה א טאג ארום די זייגער, פעלעפאן א תשובה. און זאגט ער, איי וואס איז די ווי מעג מען נעמען געלט? so יעדער נארמאלער מענטש ווייסט אז א רב קען נישט ארבעטן, די רגע א מענטש קען נישט ארבעטן איז דאך דאס ממש א מציאות פון א שכר בטלה דמחך, יעדער פארשטייט אז ער קען נישט ארבעטן, האט אמאל גענומען א דיין פאר צען מינוט, ער האט נישט קיין דזשאב פונקט דעמאלטס, ער האט א דזשאב נעכטן, איבערמארגן, אויב ס'נעמט אויף אבער 24 שעה, זאגט א מורא'דיגע חידוש, כ'האב דאס נאך א מורא'דיגע חידוש זאגט ער, אפילו מען מעג נעמען געלט, א רב מעג נעמען געלט וועגן פריער געשמועסט שכר ס'א שכר בטלה דמחך, אז מ'ווייסט קלאר אז ער קען נישט אנדערש, ער קען נישט אנדערש פסק'נען קיין שאלות נאר ער זיצט און לערנט מיט'ן ציבור א גאנצן טאג. איין, לייגט ער צו נאך א חידוש, אז א שולחן ערוך ווערט דאך מבאר אז מען קען ארייננעמען געלט וויפיל? ווייניג, אזוי כדי מחיותו. תקהיום יום זאגט דער חתם סופר, גייט נאך א step, נאך א טרעפל, עת לעשות שם הפרו תורתך, אז מען זאל געבן פאר יעדן רב ברייט געלט, אבער נישט סתם, ווייל אויב ווילסטו זאלן זיין רבנים, זאלן זיין מענטשן, זאלן זיין וויליג זיך צו זיך צו ספראווענען מיטן ציבור, דארף עס זיין זייער א well paid job, קוקטס אריין זיך אזוי מורא'דיגע חידוש, איז שוין א פייער צו די שכל, אבער מעג צאלן פארן רב מער געלט ווי שטייט אין עקבות רויח פון בית יוסף, אז דארף מען געבן ווי מ'זאגט נאר אזוי אזוי כדי מחיותו, מ'טאר נישט קארגן, ס'דארף גיין מיט א ברייטקייט, און נישט וועט נישט זיין קיין. יעצט רעדנדיג פון דעם אז מ'טאר נישט בעטן קיין געלט סתם אזוי ווייל מה אני בחינם ואתה בחינם, איז דא אפאר מענטשן וואס בעטן יא געלט, איינער פון זיי זענען מלמדים, מלמדים בעטן געלט פאר לערנען תורה, דאך מה אני בחינם ואתה בחינם. איינע פון די פשוט'ע תירוצים פאר די שאלה וויאזוי מ'קען בעטן געלט, איז א פשוט'ע א פשוט'ע תשובה, שפעטער נאך אפאר מינוט. פשוט'ע תשובה די שאלה איז, ווייל קודם אן די תשובה שבט הלוי, די תשובה שבט הלוי, א מלמד פרעגט אים אן אז ער איז א EMT, הצלה member, און ער איז אין קלאס אינמיטן טאג, ער קומט א כיתה, הצלה call, צו מחיוב צו לויפן פון call אינמיטן קלאס. יעצט לאמיר קודם טראכטן דעת דעת בעל הבית, אוודאי, איך מיין פיקוח נפש, האסט א קלאס, איז פארפאלן, יא, מ'דארף מאכן דאס גמרא, באקאנט אפילו די גמרא טוט דארט אין מסכת מגילה, אז מרדכי איז געווארן אנגעטון צו טון פיקוח נפש, איז נפרש מקצת סנהדרין, אבער ס'איז דאך עפעס, דער רעדט שוין אבער ס'איז פשוט דארף מען לויפן, יא, אז ס'קלאפט דארף מען לויפן. זאגט שבט לוי א מורא'דיגע חידוש, ער זאל נישט צומאכן די גמרא ווייטער לערנען מיט די קינדער, פארוואס? ווייל וויאזוי מעג א מלמד באקומען געלט, לכאורה דאך שכר טוט מען א מה אני בחינם ואתה בחינם, תירוץ איז שכר בטלה. וועלכע שכר בטלה? וואס? בטל פון וואס? וואס טוסטו געווענליך אז ביסטו בטל דערפון? וועלכע שכר בטלה רעדט מען דא? קומט דער ראש, אז וואס טייטש שכר בטלה? א חידוש, אז מען באקומט נישט אל תאמר שכר בטלה, דארף מען זאגן אנדערש, דארף זאגן שכר שימור. וואס טייטש שכר שימור? אז בדרך כלל קינדער ווילן צוברעכן פענסטערס, ווילן גיסן וואסער אויף דער ערד, ווילן זיך שלאגן, ווילן אויסשיסן פענסטערס, קינדער זענען קינדער. יעצט, א מלמד האט צוויי חלקים אין זיין דזשאב, איין חלק איז די קינדער זאלן איינזיצן, נישט זיין חוצפה'דיג, האלטן קאנטראל פון די קלאס, נישט אויסזעצן די ציינער, דאס איז איין דזשאב. דא איז דא נאך א דזשאב פון אויסלערנען חומש רשי. זאגט דער ראש אז מען באקומט געלט פונעם קלאס נישט מטעם לערנען, נאר מטעם שכר שימור אז די קינד זאל נישט ארום, זאל נישט, זאל נישט מזיק זיין אנדערע. זעט מען דאך נעבן ביסט א מלמד אין קלאס באקומסטו א טשעק. וואס באקומסטו א טשעק? ווייל אויב דו ביסט נישט דארט גייען זיך אויסזעצן די ציין איינער דעם צווייטן. אזוי מוז דאך זיין, דאך א ראש. קומט אויס ווען דו האלטסט אינמיטן אן הצלה call, מעגסטו לויפן צו א צווייטע? ניין, ביסט זיך יעצט אינמיטן אן הצלה call. נעמען 25 קינדער און זיי לאזן אינמיטן טאג אן קיין מלמד, גייט דאס זיין אן הצלה call, נישט קיין ספק. ממילא דו ביסט שוין אינמיטן די הצלה call וואס וואס דו ווילסט לויפן צו. מילא בלייב דא ווייל דא איז שכר שימור, ווייל נישט וועט זיך קיין ראש, זיך אויסשיסן די ציין. און די חידוש אבער האט תשובת מהר"ם פאדווא אין סימן מ', פאדווא איז געווען א קרוב מיטן רמ"א, שרייבט ער אין סימן מ' אז נטל איז געווען א גרויסע ישיבה, וואס א ראש ישיבה האט אנגעהויבן צו בעטן גרויס געלט פונעם עולם, ס'איז געווען א קשיא מה אני בחינם ואתה בחינם, שרייבט דארטן די מהר"ם פאדווא עפעס א חידוש פון א זאך, אז האט א כתב יד מרדכי וואס קיינער האט נישט, כתב יד, וואס דארט שטייט אזוי, אז וואס טייטש שכר ביטול מיט שכר טרחה א מלמד מעג נעמען? אז דאס א מלמד איז מחיוב צו לערנען מיט קינדער מה אני בחינם ואתה בחינם, דאס איז א רב איז מחיוב צו זאגן א דרשה מה אני בחינם ואתה בחינם, איז נאר אויב ער קען עס זאגן איין מאל און מען פארשטייט. אויב יענער דארף מען זיך מוטשענען צו פארשטיין הבנה, דארף איבערזאגן צוואנציג מאל, דארף זאגן שטאט, דארף ארום דרייען מיט אים, אבער דארף מען די עקסטער מטפל זיין. פאר דעם נישט דא קיין מה אני בחינם ואתה בחינם. איין זעהן מיר הרב פריידא האט פארגעלערנט 400 מאל, דא קיין מידת חסידות עושה בו, ס'נישט הלכה למעשה. הלכה למעשה א שווערע קאפ מעג מען בעטן מער געלט, ווייל ווייל מוטשענען דארף מען זיך נישט, ס'איז א גרויסע חידוש. טרחה מעג מען מעג מען ווערן באצאלט. ס'איז א גרויסע חידוש אזוי תשובת מהר"ם פאדווא, ענליך שטייט אין חתם סופר מקיף סמך אלף קענט אריינקוקן, אבער ס'איז א גרויסע חידוש דער תשובת מהר"ם פאדווא, קומט עס אויף דעם צו א מנהל מעג בעטן קנס פון בחורים, איך מיין נישט א גרויסע שמועס, איך מיין א פשוט פשט איז אזוי, יעדע קינד, איך זאג נישט באופן אפשר, באופן צחות, נישט באמת, אז קען יעדע איד ווער גייט צאלט שכר לימוד, וואס צאלט ער שכר לימוד, מה אני בחינם ואתה בחינם, די תירוץ איז, די פארלערנען איז בחינם, אבער קער נעמען פון דיין בחור זאל נישט צוברעכן קיין טירן און מאכן פייערס, דעם צאלט מען שכר לימוד, דאס איז די שכר שימור. יעצט מען גייט בעטן פון יעדעם איינעם שכר שימור, איז דא בחורים זענען מער צעווילדעט ווייניגער צעווילדעט, מען דארף דאך מאכן א פרייז וויאזוי מען בעט יעדעם איינעם, דאך נישט מיין קשיא, זאגט דרכי משה, בדרך כלל גייט מען און מען מאכט שכר לימוד איז א general פרייז, קומט אמאל אריין א קומט אריין א בחור מען זעט אז ער פאדערט זיך אביסל מער שכר שימור, האט מען נישט קיין ברירה דארף מען פאר דעם צוצאלן, זאגן דרך צחות, אזוי קוקט אויס, ס'קוקט אויס דאס איז די סיבה, שוין. על כל פנים אז פשוט אלס שכר שימור, נישט נישט אלס שכר פון לימוד התורה. יעצט פאר דעם אויסשמועסן סך הכל מאכן א סך הכל וואס ווערט שוין שפעט, אויסשמועסן פשוט, פאר דעם די אלטע היים ס'איז געווען די שאלה צו מ'קען באצאלן א מענטש פאר בלאזן שופר, פאר פארן עמוד, אלעס איז א מצוה, איז איינע פון די הויפט היתרים איז געווען אז מ'דארף קומען צו די פלאץ דארף מען פארן, דאס קען מען נישט רעכענען ס'נישט קיין חלק פון די מצוה. אלע היתרים ארום און ארום, לויט שפיטאל ס'איז שוין שפעט געווארן די זייגער, אבער סך הכל קומט אויס אז מה אני בחינם גייט נישט אן במקום וואס מ'דארף זיך שטארק מטריח זיין אז ס'איז זייער זייער א שווערע מצוה, למשל די בית מאיר איז מחדש אז א בעל תוקע מעג בעטן געלט פאר בלאזן, באקאנט אז די טור רבינו יחיאל האט א קשיא אין סימן תקפ"ה, וויאזוי קען מען בעטן געלט פאר בלאזן שופר, לכאורה שכר שבת, פרעגט די בית מאיר פאר שכר שבת, מה אני בחינם, נאכאמאל למשל ס'איז נישט שבת, הייסט געלט בלאזן שופר? איז דאך א מצוה, זאגט ער דער בית מאיר אז במקום טרחה איז נישטא קיין ענין פון שכר פון מה אני בחינם, און בלאזן איז שווער, מען דארף אריינבלאזן אז ס'איז א חכמה ואין מלאכה, בקיצור ס'איז שווער זאגט ער, מילא פאר דעם מעג מען בעטן געלט ווייל ס'איז שווער, א זאך איז שווער איז אנדערש, בקיצור דאס איז דא לכאן ולכאן, צוריק צו דרשות, מעג מען בעטן געלט פאר דרשות, לכאורה איז מה אני בחינם ואתה בחינם, איז תלוי אין דעם, די חלק הטרחה, מען נעמט א ציבור און מען טרייט פרובירט זאלן אויסהערן. צו מוז מען זיך אראפלאזן, דאס איז אלעס שווער, די רגע ס'הייבט אן צו ווערן טרחה האבן מיר דאך די היתר פון בית מאיר אדער פון פריער געשמועסט פון רמ פדווא, אז דעמאלטס נאר מ'זאגט עס איינמאל גראד און יעדער פארשטייט, אז נישט אז מ'דארף עפעס איבערזאגן ווערט שוין אנדערש. ווען ס'קומט צו דין תורות היינט, וויאזוי קען מען בעטן געלט מה אני בחינם ואתה בחינם, כמה וכמה קולמוסן כבר נשתברו על זה, פשוט די בעסטע תירוץ איז שטייט אין שבות יעקב, זאגט די שבות יעקב, די גאנצע וואס מ'מעג נישט בעטן געלט ביי דין תורה איז מה אני בחינם ואתה בחינם ווייל תורה איז בחינם. אבער אויב דין תורה נישט קיין דין תורה נאר מ'נעמט זיך לכתחילה אויס מ'גייט אריין א פשרה, איז עס לכתחילה נישט געבויט אויף תורה, סתם מ'גייט צו א חכם זאל דער זאל דער טרעפן א וועג ארויס באופן שכל. איינמאל ס'איז באופן שכל איז נישט דא מה אני בחינם ואתה בחינם, ווייל ווייל ס'נישט קיין תורה בכלל, ווייל ס'איז געבויט אויף אויף השקפות אוודאי איז סמוך לדין תורה אבער ס'איז נישט געבויט אויף דין תורה ממש, ס'איז איין היתר פון די שבות יעקב. על כל פנים למעשה מאכן אסאך הכל איז אזוי, קומט ארויס אין די גאנצע שמועס דא, אז דאס איז איינע פון די זאכן וואס האט זיך במשך הדורות מורא'דיג געטוישט, פון א מצב פון טויזנט יאר צוריק וואס איז נישט געווען קיין רבנים, וואס קיינעם נישט בייגעפאלן צו נעמען א פרוטה פונעם ציבור צו לערנען, צו א מצב פון היינט וואס ס'איז א חיוב צו געבן, א מצוה צו געבן, אזוי ווייט אז די כולל איז מחיוב צו באצאלן, ס'איז נישטא קיין מה אני בחינם ואתה בחינם, און מ'דארף זיך צולייגן ברייט אויכעט. ס'איז ממש אזא מין איבערקערעניש איינער צום צווייטן, די תירוץ איז זייער פשוט, ווייל די ירידת הדורות וואס מ'האט פריער געשמועסט האט גורם געווען דאס, אז ארבעטן איז געווארן אנדערש ווי אמאל, און פרנסה איז געווארן אנדערש ווי אמאל, און די סדר החיים האט זיך געטוישט, און יעדע דור מוז דאך האבן רבנים דיינים, און פאר די סיבה האט מען שוין האט מען איינגעזען אז אויב איז נישט דא, אויב שטיצט מען זיי נישט ווען ווען מען קען נאך, ווען ס'איז נאך בעוד מועד, ווי שרייבט דער מזבח אדמו, נישט ווען ס'איז א מצב פון אמן כן יהי רצון, ווען ס'איז שוין אמן כן יהי רצון איז שוין צרות. פאר אמן כן יהי רצון, דעמאלטס הייבט קומט מען אריין און מאכט זיכער אז אז זאל זיין זיין א תיקון, ווי די לשון פון רבי ראשון אידך מפי געשפיז ראשון בית יוסף, אילו אמאל דאס וואלט נשתכח געווארן תורה איז דאך א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך, פארדעם מען רעדט די וואכעדיגע סדר מען צוריק אנגעהויבן שמועסן אנגעהויבן פון ספר החינוך, השמר לך וואלט איך אבאכט געבן נישט צו פארגעסן דעם לוי, דער לוי וואס שטייט אין ספר החינוך מיינט נישט דער לוי, ס'מיינט דער מענטש לוי. דער מענטש ליידט דאך די לומד תורה האט מען געשמועסט פריער, וואס אויב די לומד תורה גייט נישט זיין היינטיגע צייטן זאגט די פסק'נט אויס זיך דעם סופר ס'איז נישט גענוג געלעבט ער מוז זיין באקוועם, אזוי זאגט די פסק'נט אויס זיך דעם סופר, ער מוז זיין באקוועם, אויב איז ער נישט באקוועם אטאמאטיש הייבט אן צו ווערן הייבט אן צו הייבט אן צו ווערן זייער שווער, און אטאמאטיש ווער ליידט? דער מענטש אליין ליידט. פארדעם דאס איז דאס א עשה און א לאו פון די תורה וואס איז געגעבן געווארן עד היום הזה, אז מען האט שוין א מלמד, כ'וויל נישט געבן געלט פארן מלמד, למעשה שכר בטלה, שכר בטלה פיין און וואויל, אבער למעשה זאגט האבן דאך א הלכה אין שולחן ערוך, די ב"ח, וואס? חודש געלט האט דאך שולחן ערוך, צוויי וועגן די ב"ח מסורת וואס דאס מיינט, ס'מיינט עקסטערע טיפ צו ס'מיינט די שכר לימוד, דאך צוויי וועגן פונקטליך וואס ס'מיינט, אבער וויאזוי עס זאל נאר מיינען, פשוט היינט צייט פשוט פארוואס מ'זאל יא געבן היינט לכאורה שכר בטלה, די חתם סופר זאגט זאגט אין תשובות אין סימן קס"א חושן משפט, זאגט די חתם סופר, וועל איך מסיים זיין, זאגט די חתם סופר אזוי אז ער פארציילט א מעשה, עס איז געווען אמאל א שטאט האט געמאכט א גזירה מען מעג נישט לערנען מיט קינדער, איז געווען א מלמד זיצן דארטן פון אנהייב יאר, ווי אמאליגע מלמדים פלעגן קומען פאר זעקס חדשים אכט חדשים, ער האט נישט געקענט לערנען מיט די קינדער, מען האט נישט געמעגט לערנען, איז ער געגאנגען און געשפילט מיט זיי, כ'ווייס נישט, שאך, ער האט געשפילט מיט זיי games, סוף יאר קומט די מלמד געלט, זאגט דער בעל הבית, איך האב דיך נישט געדינגען צו שפילן games, איך האב דיך געדינגען צו. צו צו לערנען. זאגט דער איד, איך ווייס נישט דו רעדסט, איך ווייס נישט, פאר לערנען מעג איך נישט בעטן געלט, לערנען איז שכר בטלה, לערנען איז איך מיין בחינה פאר די בחינה, פארוואס בעט איך געלט? איך וויל נישט צוברעכן גלאז, איך בין דא זעקס חדשים קיין איין פענסטער נישט צובראכן, עס קומט דאך אויס אז שכר שימור האב איך דאך געטון, און שכר שימור איז דאך וואס מעג ווערן באצאלט, נישט אז די חלק פון לימוד, איך מיין בחינה פאר די בחינה, איז לויטן ראש איז מחויב צו באצאלן, זאגט דער חתם סופר א מורא'דיגע פלא, זאגט דער חתם סופר אין די תשובה זאגט ער אזוי, קס"א. לולא מסתפינא וואלט איך מחולק געווען מיט די ראש, כ'האב געזאגט וואס טייטש וואס ס'מיינט שכר בטלה, זאגט די ראש זאגט דאך אזוי אזוי, ווען ס'קומט א איד זיצט אין בית מדרש קומט צו א בחור'ל צו אים זאגט אים איך וויל לערנען א משנה, אמר א פסק פון חתם סופר פריער מ'דארף צומאכן די גמרא מה אני בבחינת אתה בחינה מ'איז מחויב צו לערנען מיט יענעם ביז חצות הלילה חוץ אויב מ'האט פרנסה איז מען מחויב צו לערנען די משנה, מה אני בבחינת אתה בחינה, אבער אויב האלט מען צו מיט א יונגל א בחור וואס האלט נישט ביים לערנען, ער האלט נישט דערביי, און דער מגיד שיעור דארף דער רבי דארף מאכן משכיל לבית מדרש. אסאך מאל איז די משכי' מיט יד ימין, אסאך מאל איז מיטן שמאל, ס'דא אפאר וועגן וויאזוי מ'קען מאכן די משכי'. און וויאזוי ער מאכט איבער די משכי', דאס דארף מען נישט פרעגן וועלכע מחנך האט אויסגעהערט, אבער וויאזוי ער מאכט די משכי' איז נישט קיין נפקא מינה, די עיקר איז ער ארבעט, ער ארבעט קעסטן און כלים אז דער קינד זאל בכלל זיין דאהי. נאכדעם קען מען שוין לערנען, סא דאס מעג מען בעטן געלט, ווייל דער האלט דאך נישט דערביי. נאכלויפן איינעם זאל וועלן, איז נישטא קיין נישטא קיין נישטא קיין חיוב מה אני בחינם ואתה בחינם. אבער יענער קומט אריין איך וויל לערנען, טאטע איך בין דא איך וויל לערנען, סא מוז מען לערנען. אבער זיי האלטן נישט דערביי נישטא אזא חיוב. דא קומט אויס ווי מער די מלמדים פרובירן צו שלעפן קינדער, און היינטיגע גאס איז סאך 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 שווערער ווי אמאל צו שלעפן קינדער צו לערנען, נישט קיין ספק, האמער היינט אויפן גאס פארן עלעקטראנישע cars וואס פארן פון זיך אליין, ריזיגע screens און טעלעפאנען, נאכדעם נעמט מען דעם בחור מ'געט א האק אריין א גמרא שש רוחות הפרות, ביטער ביטער שווער, מ'עסט ערד, סאך מאל. דארף נעמען דעם קינד דארף אים געבן מתנות, prizes, מען זאגט צו, מען מאכט גורלות, מען מאכט זיך נאריש מיט אים, דאס קען נישט א מאן בחינם, דאס איז שכר טרחה וואס אויף דעם מעג מען בעטן גוט באצאלט, אזוי שטייט דאך, דאס זאגט דאך דער סופר אין תשובות, און דאס איז די חשיבות וואס מען לייגט אריין די אלע כוחות, און דאס איז די חידוש פון די וואכעדיגע סדרה אז מען זאל נישט פארגעסן פון דעם לוי כל ימי כל ימיך. 4 more 845 351 0151.